matter what, truth you get for say. Try save the future, the truth you get for say, yeah. And it no matter what, truth you get for say. Talk na we yard, talk about we yard because na we own. No place like home, yeah. Government of the people, by the people, and for the people. We yard na we get am, no afraid for talk. Talk about the things wey dey and for the people. Anyway, una good day, good day, and welcome to another beautiful edition of your program. This na the program wey dey give you the chance for make you go able for come out and talk wetin dey inside your mind. Plenty time dem dey we kin just lef am all man own kind inside, come and talk about anything, but some time kin dey wey we kin choose for bring come to you a specific topic for let we talk about that thing dem dey, and then thing dem dey particularly get for do with the development of we country. Because we dey talk about 90% inside the entire channel, inside this one whole channel, 90% of wetin we dey deal with na get for do with the government and 10% the opposition and any other issue. All right, this sef wey we dey talk about today get for deal with how the government dey manage the economy. Plenty time dem dey, we don dey grumble, we don dey say, well, the leones don dey depreciate over the dollar. E mean say the value of the leone just dey go down, dey go down, dey go down over dollar, over the pounds, over the euro. Okay? Well, let we just see this thing quickly. Let we look at wetin e tan like, as I dey talk right now, the leones to the dollar. The leones to the dollar, how much? Wetin exactly e tan like? So, today we dey come look and ask a question. First of all, I'll just show you this one. The leones to the dollar, $100 wey you dey change am, not wey you dey send, you know, exchange rate and then give you commission inside it. Wey you dey change dollar, official rate na 1,022,000 and something. Wey then something dem dey wey na 964 cents, dem no kin, leone, sorry, dem no kin normally give. So, na 1,022,000 leones for $100. Okay, this one not a new thing because we don dey hear am over again and again and again. Well, the one wey make me shock pass all thing, from where we get we unrest na the country. After that time wey we settle we internal plaba na the country, the Guinea franc and the leones bin don dey compete, and the leones bin always don dey appreciate over the franc Guinea. Wetin I mean? The leones bin always get weight pass the Guinea franc, yeah? So let we see this one. Come on, let we see this one. This one, first of all, na dollar as against the Guinea franc, yeah? Remember, almost I been tell you about the leones and the Guinea franc and the dollar, yeah? We been get 1,022,000 something. Now, the Guinea franc and the dollar, now when you get $100, then they give you 978,787 Guinea franc or franc Guinea, or however you want for call am. Simply mean say we leones don fodom under the Guinea franc, and this na news because e don tey wey we money get weight pass Guinea. So the question is how? Why? Let we look at this other one. Now, let we compete the two. Let we put the two. When we put 10,000 leones, yeah, we Salone money, 10,000 leones, e don take the reverse form. First, wey we dey get 10,000 franc Guinea, yeah, we want leones. Like wey we wan go Guinea and come back, we want leones. Na this amount dem dey give we, 956. But now the thing don take U-turn. Guinea don take the top, whilst the leones, Sierra Leone leone don take the bottom. So now, if you get 1,000 leones, 1,000 leones, dem dey give you 956 Guinea franc. When you get 1,000 leones, dem dey give you 956 Guinea franc. You see wetin I mean, eh? So e mean say if you get 10,000 leones, let's go back to the thumbnail. 10,000 leones mean say you dey get 900, sorry, 9,560 something. Guinea franc. So yu si, so di kwɛstyɔn naw na, way mek wi leones jɔs de drɔp? I dɔn drɔp agens di dɔla, i dɔn drɔp agens di pawnds, euro, bad, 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 bad wan. Bɔt naw, ivin Guinea, we wi ɔlwez dɔn gɛt wet pas fɔ lɔng years ago, way mek wi leones dɔn drɔp? Yɛ, dis na tin we yu go kam tɔk abawt. Bikɔs naw wi de tɔk abawt se wi fɔ chenj di bank note. Yɛ, wi kam wit smɔla not dɛn. Instɛd ɔf 5,000 leones, dɛn de kansul tri zeros, yu go gɛt 5 leones. Wɛl, dis go gɛt fɔ sɛtul di prɔblɛm, bikɔs as fa as wetin mi si, wetin mi no, Guinea gɛt mɔ manufacturing industries dɛn pas wi yad, Sierra Leone. Guinea gɛt mɔ biznɛs we de go ɔn pas wi kɔntri. Bɔt yet stil, wi dɔn de si wi we bin de gɛt wet pas dɛn, dɛn dɔn gɛt wet pas wi. So, di leones we dɛn de chenj, na solushɔn to dis prɔblɛm? Ɛn tɛl mi, wetin mek yu fil se di Guinea mɔni dɔn gɛt wet pas wi yon? Dis na di tin we wi de tɔk abawt tide. If yu de si na di skrin, na dis na di tin we wi de tɔk abawt tide, yɛ? So, ɔl yu nid fɔ du na fɔ bigin fɔ kɔl wi ɛn lɛ wi tɔk. Tide na yu tɔk. Lɛ wi jɔs tɔk abawt dis tin. Na yu gɛt fɔ tɛl wi tide wetin yu tink abawt di Guinea mɔni ɛn di Salone mɔni we dɔn tɔn sɔmtin ɛls. A nɔ ebul fɔ ɔndastand way wi kɔntri in mɔni jɔs de go dɔŋ, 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 dɔŋ ɛvri ɔda de. Way di mɔni fɔ jɔs de drɔp lɛk dat? Dis na yu tɔk ɛn nɔto mi tɔk. So yu kin kɔl ɛn lɛ wi bigin fɔ kik di bɔl rayt naw insay di program. Dis na yu program, Blow Mind, ɛn dis na di chanɛl Wi Yad. Mi nem na Sembe Pierre, as usual, ɛn tide mi brɔda egen nɔ ebul fɔ de wit mi, bɔt kɔl, lɛ wi bigin fɔ tɔk abawt di tin dɛn we yu tink se de mek wi ikɔnɔmi de go dɔŋ so mɔch dat wi mɔni dɔn go ɔnda di Guinea dɛn yon mɔni. Dis na di program we yu kin kɔl ɛn lɛ wi tɔk. Blow yu maynd. Na fɔ blow yu maynd. Di trut. Lɛ wi si udat dis. First of all, we yu de kɔl, mek shɔ se yu ridyus di volyum ɔf yu sɛt we yu de wach wi frɔm. Ɛn if yu nɔ want fɔ lɛ yu profayl sho, yu du dat fɔ yusɛf, yɛ? Na di nɔmba nɔmɔ wi de protɛkt. Lɛ wi si udat de fɔs on the line. Oke, wi dɔn mis dis wan. Bay di tɛm a de pik am, i dɔn go. Lɛ wi si udat go kam egen on the line. Dis, wi de tɔk tide abawt way wi yon mɔni dɔn go dɔŋ so mɔch dat i dɔn go ɔnda di Guinea dɛn yon mɔni. Na di kwɛstyɔn dat we wi de aks tide. Way wi mɔni fɔ de ɔnda Guinea mɔni? Kɔl naw ɛn lɛ yu tɔk to wi, bikɔs plɛnti pipul dɛn de go na da say de ɛn dɛn de ebul fɔ, yu no aw dɛn kɔl da tin de, go ɛn bay makit ɛn kam bak. So way wi mɔni fɔ go ɔnda di Guinea mɔni? Yɛ, lɛ wi tek dis wi yon brɔda we fɔs dɔn kam on the line this afternoon. Good day and welcome to the show, brother. How are you, mi brɔda? Aw di bɔdi de? Tɛl Gɔd tɛnki. Aw yusɛf? Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Duya, mi fɔs mɛsej we a go pas, lɛ ɔlman tray fɔ layk ɛn shia, bikɔs dis nyus ya, wi pipul dɛn na vilej nɔ ebul lisin am, bɔt wan ɔf di famili mɛmba go laykli fɔchunɛt fɔ lisin ɛn go sprɛd dis mɛsej. Thank you very much. Dis wan na wi yon redio steshɔn dis. Lɛ wi fɛt na di midia. Wi nɔ ebul fɛt fizikali. Thank you very much. Bikɔs Salon dɔn tɔn naw lɛk se na wan man dɔn tɔn Gɔd. Wetin i want na in de apin, pliz. Thank you. Lɛ wi kam to dis mɔni ishu naw. Yɛs. Di mɔni in dijit we dɛn fɔ se dɛn, a min, we dɛn se dɛn fɔ chenj, na gud aydia. A nɔ de agens dɛn tu pat ya. Bɔt i gɛt implikeshɔn dɛn biɛn am. Yɛs. Di implikeshɔn dɛn we i gɛt, wi nɔ gɛt infrastrɔkchɔ dɛn na da kɔntri. Infrastructure in sense, job opportunities dɛn. Wi nɔ gɛt no faktri we wi de tink se dis de ɛmplɔy rich 1,000 pipul. Yɛs. Nɔ. Currently, wi nɔ gɛt am. Yɛs. Wi nɔ gɛt no indɔstri we go ɛmplɔy. In fact, lɛ mi nɔ go to 1,000, to a million, to 500. Yeah? Exactly. So dis gɛt a great, aw yu kɔl am? Impact. Ifɛkt, ifɛkt. Nɔ, nɔto impact. Lɛ wi yuz di wɔd ifɛkt. All right. Yɛ? We gɛt fɔ kam upon wi pipul dɛn, we gɛt fɔ kam na da kɔntri de. Bɔt pipul dɛn stupidly, Oh yeah, I don't know, Sierra Leone. Lɛ Gɔd ɛp wi. Bɔt honestly, pipul dɛn blayn. Mi, a sɔpɔt di aydia bikɔs a nɔ de na di kɔntri tide. I shemful we mi, sɔm pipul dɛn de sɛf, a nɔ gɛt maynd tɛl dɛn wi mɔni in valyu. In exchange rate, yɛs. Yeah, because it was so pathetic. A fil se dɛn pipul ya go stat wit reducing one zero. Okay, it is good. But here comes the thing. If da mɔni de de go, I mean, bikɔs Ghana du the same, to be honest with you. Yɛs, ɛn dɛn sɔksid. I afɛkt dɛn. Lɛ ɛnibɔdi aks bɔt Ghana istri. I afɛkt dɛn o. Yeah. Pas wi tɛm wit gud gɔvmɛnt, na in dɛn ebul rikɔva. Yeah. Gud gɔvmɛnt, nɔto dɛn we dɔn tɔn Gɔd, I mean, na da kɔntri de we ɔlman wan sɛlibret bay dɛn tif bak ɛnitin. And there is a hidden agenda behind this thing we dɛn wan du. Okay. Di mɔni dɛn we dɛn dɔn skwanda, yɛ? Yeah. Dɛn wan lɛ intanashɔnal kɔmyuniti si am lɛk se, a, bɔt na smɔl mɔni. Okay. But this is figure. This is figure. If i de pul tri zero, minin wi mɔni gɛt fɔ valyu pas ivin di dɔla ɛn di pawnd. Yɛs. According to figure. Yeah. But at the end, i nɔ gɛt no impakt we i de kriet. Lɛ wi chɛk wi, aw yu kɔl am, wi gɔvmɛnt bɔjɛt, di kɔntri bɔjɛt. How many billion dollar, sɔri, how many million dollar di kɔntri de kin prawd ɔf? Oke, plɛnti. A nɔ kin mɛmba. Yɛ, a de gɛt yu. A nɔ mɛmba di figɔ. How many? I nɔ mɔch compared to any other country. Guinea dɛn we wi pas pan ɛvritin, de lɛk tide na wi dɔn tɔn. Wetin rili de go ɔn na dis kɔntri, man? So in just 30 seconds now, the big question, wi dɔn tɔk bɔt di nyu mɔni we dɛn want fɔ kam ɔp wit, yɛ? Wetin mek yu fil se wi mɔni dɔn depreciate ova di Guinean franc? Okay. The reason being, dis gɔvmɛnt kam, instead of focusing fɔ bring kam kɔmpni dɛn, infrastructure dɛn, wetin in bizi pan na fɔ flay flay go fɛn we fɔ kip wi mɔni, bikɔs i nɔ gɛt maynd kip am na Europe ɔ America, dɛn go pul in wes na do, and he's not safe. Taks dɛn go kil am. Instead, na dɛn Asian kɔntri ya i de kam fɔ kam fɛn we fɔ sikyɔ in wealth. Tu, if yu nɔ kriet provision for employment and fɔ kriet job opportunities dɛn, you can never be, you know, na so di tin go depreciate. Instead of creating dɛn tin dɛn de, ɔl dɛn kia bɔt na fɔ blame games. Blame games can never help you if yu want fɔ sɔksid. Udat de wich yu, lɛf am, fokɔs ɔn wetin yu de pan. Udat de pwɛl yu, lɛf am, fokɔs on your dreams. Bɔt, I mean, ɛvride de na blame games. Na dis nɔ mek wi nɔ wok. Na it is not working. Dat de fɔs na childish act dat de. As a kin tɛl una, a de ple fɔ wi Mungu Boss pan Matches, ɛn Yɛstade Bɛtɛ Pas Tide. I think that song will be the best song for this week. Thank you. Thank you very much. You're welcome, brother. Ɔlrayt. Sɔmbɔdi bin jɔs de aks if na tru wi de tɔk bɔt di mɔni biznɛs, ɛn if rili di Guinea mɔni dɔn pas wi yon mɔni. Oke, lɛ a jɔs sho yu kwik. Wach dis. Yusɛf go to the internet and find out for yourself. Dis nɔto wi yad mek ɔp stori. Go naw and look at the exchange rate. Na de yu de fɛn ɔt bɔt difrɛn difrɛn kɔntri dɛn di exchange rate, yɛ? Nɔ fɔgɛt bɔt Liberia. Bɔt wach di exchange rate as a de sho yu rayt naw na di skrin, di pɔsin we de aks. 1,000 leones, we yu gɛt 1,000 leone rayt naw, dɛn de gi yu 956 Guinea franc, Guinea franc. Yɛ? We trade na bin di ɔda we rawnd, we i bi fɔ se if yu gɛt 1,000 Guinea franc, na dis kayn mɔni. In fact, wan tɛm, i bin rich wan tɛm we na 800, yu no, Guinea franc, dɛn de, 800, aw dɛn kɔl am? 8,000, a nɔ no aw fɔ kɔl am sɛf. Oke, lɛ wi se 10,000. At one point in time, if yu gɛt 10,000 leones, yɛ, ɛn dɛn yu gɛt 10,000 leones, 10,000 Guinea franc, yu want fɔ mek exchange. Dɛn dɛn tek di 10,000 Guinea franc ɛn dɛn dɛn gi yu 8,000 leones. Yu ɔndastand? We min se wi mɔni bin gɛt wet pas dɛn in both sides. Bɔt naw i dɔn tɔn di ɔda we rawnd, as yu de si frɔm di skrin. If yu gɛt rayt naw 10,000, yu no, frɔm both sides, ɛn yu want fɔ du exchange, dɛn dɛn tek di Salone 10,000 leones, ɛn dɛn dɛn gi yu 9,560 sɔmtin, yu no, aw yu kɔl am, Guinea franc. So yu si, wi yon mɔni dɔn drɔp Instead of wi we bin de on top, naw i dɔn tek di ɔda we rawnd. Wi yon mɔni dɔn drɔp. Go naw to di intanɛt ɛn pruv mi rɔng. Pliz, lɛ wi du risach ɔn wi yon. Dis na intanɛt. Wi de dil wit intanɛt ɛn wisɛf de ɔn di intanɛt rayt naw. So lɛ wi jɔs du risach. Lɛ wi nɔ bigin de aks kwɛstyɔn. Lɛ wi fɛn awt ɛn no if na tru wi de tɔk ɔ nɔt. Bɔt di kwɛstyɔn naw na, way wi mɔni jɔs de drɔp? Dis leones we dɛn se dɛn want fɔ kansul 3 0, na sɔlushɔn fɔ lɛ wi ikɔnɔmi bum ɛn fɔ lɛ wi go ebul fɔ gɛt da kayn, yu no, kɔntri we de go ɔp, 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 ɔp ɛn ɔp? Dis na di kwɛstyɔn wi de aks. Lɛ wi si udat de ɔn di layn. Wɛlkɔm, mi brɔda. Sɛngbɛ Pierre. Yɛs, wɛlkɔm, sa. Aw yu de, bra? A, tɛl Gɔd tɛnki, brɔda. Aw yusɛf? Thank God. Yɛs, so tɛl mi, wetin yu tink bɔt dis ol scenario rayt naw, bɔt wi ikɔnɔmi ɛn di mɔni? Wɛl, wi ikɔnɔmi, i de bad. To be honest, i de bad, i de bad. Guinea, nɔto tide di ikɔnɔmi dɔn de buoyant pas wi, we dɔn de gud pas wi, nɔto tide. Yɛs. I dɔn te we di exchange rate dɔn chenj. I dɔn te, yu no. I mean, na jɔs recently pipul dɛn gɛt fɔ no se, yɛs, Guinea de du very well. Mi go Guinea years back, man, we a go Guinea, about 15 years ago, a si Guinea divɛlɔpmɛnt we de tek ples de. Salon nɔ nia sɛf. Oke, lɛ a jɔs gɛt yu sɔntin kwik, pliz. In 2018-19, we a go to Guinea, ya, we na bɔt 2, 3 years ago, di leones bin appreciate ova di Guinean franc. Of course. Yɛs. Yeah, go ahead. Na tru. Yeah, na tru. Na tru. Bɔt afta dat, wi si se di leones jɔs de drɔp, jɔs de drɔp. Bikɔs afta di Ebola period, na wi bigin gɛt siriɔs prɔblɛm na Salon. Yu no, bikɔs we APC dɛn bin kam, dɛn pik ɔp, dɛn pik ɔp straight away. Dɛn hit the ground running. Yu no, dɛn nɔ ivin tinap, dɛn jɔs de du tin dɛn, yu no. So wi gɛt bɔku mining companies dɛn de kam, yu no, here and there, tin dɛn de apin, yu no. Bɔt quite recently, wi dɔn fɛn awt se, yu no, wi nɔ de export. So na in mek we dɛn ridyus dɛn three zeros de sɛf, na gud aydia. I vɛri gud fɔ mek yu ol smɔl mɔni de waka wit smɔl mɔni, yu no. I vɛri gud. Bɔt wetin na di impact? I mean, if wi nɔ de mek, if wi nɔ de prodyus, productivity low, export low, no job facilities, wi nɔ gɛt jobs, job creations nɔ de. Natin nɔ de fɔ bak ɔp da vɛri tin dɛn we una dɔn, dɛn three zeros dɛn we una dɔn pul. I mean, wi gɛt fɔ kam bak to square one. At the end of the day, wi gɛt fɔ tek maybe more than three zeros na in wi gɛt fɔ tek bak egen if wi nɔ tek tɛm. Yu no, lɛ wi jɔs pre to Gɔd, yu no, mek dɛn du di rayt tin. Lɛ wi gɛt mɔ companies dɛn kam opin ɔp, yu no. Companies dɛn kam opin na Salon, mining, agriculture and other things dɛn, yu no, bikɔs Guinea gɛt ɔl dɛn tin ya so in place. Guinea gɛt mining. Mi na we a go Guinea, na a si tren. Na mi fɔs tɛm na de we a si tren fɔs we de kɛr dɛn produce frɔm upline. Yɛs. Yu no? Yɛs, dɛn stil menten. Yeah, way wi nɔ ebul fɔ menten wit ɔl di ɛdyukeshɔn we wi gɛt, wit ɔl di bukman dɛn we wi gɛt, wi nɔ ebul fɔ menten natin? Natin wi nɔ ebul menten. Naw i wɔs sɛf we wi gɛt PhD, dis dɛn we dɛn kɔl dɛnsɛf PhD holders. Na naw wi gɛt di wɔs tayp ɔf gɔvmɛnt. Yu no? Dɛn menten ɔl dɛn tin dɛn, dɛn menten ɔl dɛn tin, dɛn menten transportation, dɛn menten agriculture, dɛn menten mining. So na dɛn tin dɛn wi nid fɔ menten fɔ mek wi fɔ bak ɔp wit dis three zeros we dɛn put. I fayn. Na laudable achievement, na laudable venture fɔ mek dɛn pul di three zeros dɛn. Bɔt if wi nɔ ebul gɛt tin fɔ bak am ɔp. Ɛn di tin dɛn fɔ bak am ɔp gɛt fɔ du wit diverse, balance biznɛs. Simply, yu nɔ gɛt fɔ abop pan di mining. Yu gɛt fɔ luk at di ɔdinari traders dɛn, empower dɛn. Aw yu empower dɛn? Nɔto fɔ gi dɛn mɔni, bɔt yu fɔ mek shɔ se dɛn gɛt access to di tin dɛn we dɛn nid fɔ du dɛn biznɛs dɛn. We na in wi dɔn lack. The enabling environment. Ɛn if dat de apin, di inflation rate de go dɔŋ. I de go dɔŋ, yɛs. I de go dɔŋ, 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 dɔŋ. Na dat wi nid fɔ du na da kɔntri de. Yu no, na simpul tin. Yu nɔ nid fɔ gɛt PhD or whatever. Na simpul tin dɛn jɔs gɛt fɔ put in place, yu no, mek tin dɛn wok. Wans tin dɛn wok, dɛn wi go fɔ hit da tagɛt de. Bɔt wisɛf wi ebul waka wit smɔl mɔni. Luk, wi de na di white-man wɔl. Na smɔl mɔni yu de waka wit. Yu nɔ gɛt maynd fɔ waka wit bɔku mɔni sɛf. Yu maynd nɔ de go de, yu no. So dat nɔmɔ, na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. Ɛn bifo yu go, wan las tin. Oke, tɛnk yu vɛri mɔch. Lɛ a lɛf yu fɔ go. Tɛnk yu. Nɔ, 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 tɔk wetin yu wan tɔk. Wan las tin we a bin want fɔ tɔk abawt, yu no, one of the greatest problem again gɛt fɔ du wit di customs. Yeah? Luk as recent as dis wik ya so, wetin apin na Watakyi, aw dɛn de manually, dat de mek pipul dɛn de scared fɔ sɛn dɛn biznɛs dɛn kam insay di kɔntri. Yu luk at di bɔda, pipul dɛn di balans. Wi se wi gɛt porous border bikɔs dɛn nɔ genuine, dɛn nɔ ɔnɛst na di bɔda. De mek dɛn tin dɛn ɔl, pipul dɛn di balans. Naw pipul prifa fɔ mek dɛn impɔt dɛn tin dɛn tru Guinea rather than tru di wataki. Yɛs, tru wataki. Yɛs, bɔt dis gɔvmɛnt nɔ de lisin. Dis nɔto lisin. Dɛn se dis prɛsidɛnt na listening president. I nɔ de lisin wan. I nɔ de lisin to the cry of the people. Wetin pipul de tɔk, dɛn nɔ kia. Dɛn na wetin dɛn want fɔ du nɔmɔ na in dɛn de du. Ɛn dɛn de du boto wata. Yu no, if yu put di kɔstɔms dɔŋ, we a go di fɔs ia we a go Gambia, wetin a fɔs imprɛs wit, we dɛn gɛt da dɛn fri pɔt we bi se pɔsin de kam wit, ɛn wans yu na Gambian, yu kam wit lod, yu kam wit motoka, yu kam wit ɔda. Dat min Gambia, dɛn gɛt motoka dɛn pas di pipul dɛn. Dɛn gɛt mɔ motoka dɛn, mɔ na Benz, na Gambia go si Benz, na taksi. We wi de ol bɔm na Salon, na taksi na Gambia. Ɔlman de kam wit tin dɛn, dɛn de kɔmpit abrɔd, we dɛn de go wit tin dɛn na da kɔntri de. Sem to Guinea. Guinea na di sem tin, bɔt wi Salon, wi nɔ no wetin rɔng wit wi lida dɛn. Dɛn so weak in mind, weak in articulating themselves. Dɛn nɔ gɛt da kayn sɛns de rili fɔ du tin dɛn di we aw tin dɛn fɔ go so dat pipul dɛn go ɛnjɔy. Ɔrayt. Bikɔs Salon na di bɛst kɔntri dan de. Yɛ. A tɛl yu, bra. Oke, thank you very much, brother. The customs is so high, the customs, the tax is so high. Mek dɛn put taks dɔŋ, mek dɛn ɛnkɔrej pipul dɛn, mek dɛn kam, dɛn ɛmpawa di lokal traders dɛn we de go Guinea ɛn bak. Dɛn gi dɛn da fri wetin dɛn kɔl sɛf, mek dɛn du tin we, I mean, anyway. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. Okay, cheers. Okay, bye, bye, bye. All right, let's see who dat the next on the line. Hello, welcome to the show. Ɛlo, Sɛngbe Piɛn Bai Bureh, una gud aftanun. Aw yu du, sa? Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. A de kɔl frɔm all the way Algeria. Okay, welcome to the show. Mr. Super Large. Mi, dis mɔni ishu de, a nɔ rili ɔndastand wetin di bank gɔvna de tray fɔ du. Bikɔs a nɔ no if na di mɔni na in big fɔ di kɔntri, fɔ di ziro de, ɔ i jɔs wan tray nɔmɔ fɔ distɔb pipul atɛnshɔn fɔ ɔda tin dɛn na di kɔntri. Nɔ, bɔt a tink se dis profɛsɔ, we mi go kɔl profɛsɔ, dɔn lɔs aydia. Yɛ. I nɔ no wetin fɔ du bikɔs i bin dɔn mek big bost se we i kam, i go ebul fɔ stebil di ikɔnɔmi, mek tin dɛn go dɔŋ, infleshɔn, ɔltin. Bɔt as wi de tɔk rayt naw, i nɔ ebul fɔ andul ɛnitin lɛk dat. So yu dɔn si, di mata tu shɔt. Bikɔs mi, dis wan we dɛn de tray fɔ se so, di man dɛn, ɔmɔs lɛf fɔ dɛn, ɔmɔs ia lɛf fɔ dɛn? Na 1 ia, ɔmɔs mɔ, 7 mɔnt. Aw lɔng dɛn go ebul fiks dɛn ishu dɛn de? Mi, wetin mi se fɔ di bɛst, di man dɛn, mek dɛn kam jɔb fɔ yutman dɛn, mek jɔb de na di kɔntri. Wɔtɛva, lɛk tin mɔ na sɛf, bɔt we jɔb de, sɔm man dɛn de pe sɔm man pas di list man 2,500,000 sɛf. So Gɔd ɛn dis de, yu no, i go ebul du mɔ. Bɔt yu nɔ tink se na dat di kiateka de go awt naw so fɔ fɛn pipul dɛn fɔ kam wit jɔb? I nɔ go pɔsibul mek i go gɛt dɛn bikɔs di man na bad bɔy. Di invɛstɔ dɛn de si wetin de go ɔn na di kɔntri. Di man nɔ de tɔk. I nɔ de stɔp ɔl di bad bad tin dɛn de go ɔn na di kɔntri. Da man na in yon mishɔn i de waka fɔ insɛf bikɔs i no se i dɔn mek in yon mɔni dɔn. Da man na mɔni i kam mek. I dɔn mek in yon mɔni dɔn, mi brɔda. Di onli tin, a lɛf pre to Gɔd, mek Gɔd ebul gi wi, lɛk we in bin dɔn pre fɔ wi se mek Gɔd gi wi gud lida we de kam strɔkchɔ di kɔntri fɔ wi bak. Mek i ebul de, yut ebul de fɔ yut, wok ebul de fɔ yutman dɛn. Na dat wi de pre to Gɔd. Bɔt wi dɔn taya fɔ sɔfa na ɔda man kɔntri dɛn. Na dat dan de nɔmɔ. Na mi yon kɔl na de, bra. Thank you very much. God bless you, brother. Okay. Yes, let's see who dat the next on the line. Welcome to the show. Oh my God, dis kɔl de kɔnɛkt. Dis kɔl de kɔnɛkt. Ɔrayt. A nɔ gɛt, a nɔ go ebul kɔnɛkt rayt naw. Let me see. Yɛs, wi de tɔk bɔt di lion we dɔn go ɔnda di Guinea frank. Yɛ. Trade yu gɛt 10,000 Guinea frank, dɛn go gi yu 8,000 lion. Bɔt naw i dɔn tɔn the other way around. Let's see who dat the next on the line. Welcome to the show. Hello. Yes, welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Sengbe Piɛ, mi na Ibrahim Bangura, a de kɔl frɔm England. Okay, welcome, sir. Aw yu de du? Tɛl wi, wetin yu tink bɔt dis ol ishu? First of all, wi lion de depreciate ɔnda di franc guinéen. Wetin yu tink bɔt dat? Wetin yu fil se de kɔz dat? Wɛl, a dɔn de go tru dis lion ishu we dɛn dɔn se dɛn kam fɔ ridyus di 3 0 ɛn mek am to, is it 100 or something like that, or 1,000 fɔ... Yes, so if yu gɛt 5,000 lion, dɛn go pul 3 0, i tɔn 5 lion. To mi, a de si am se, lɛ wi put am di economic side point of view, na a good idea. Very good one. Na a very good idea, a positive. But I get a little bit of doubt. Okay, wi de lisin. My doubt is why dɛn nɔ, nɔt jɔs go into the government, like for going to them, but why dɛn nɔ implement dis tin at the very beginning we dɛn stat? That would have been the best time to implement it, bikɔs da tɛm de, at least sɔm key companies dɛn bin de na Salone we wok bin de somehow, we di gɔvmɛnt we dɛn jɔs tek ova, di previous gɔvmɛnt de lɛf, mɔni bin de flo somehow. But at this stage, mɔni nɔ de flo rayt naw. Ɛvritin jɔs de seize na di kɔntri, ɛn dɛn de kam fɔ kam se fɔ chenj dis mɔni value, which is a good idea, as I said earlier on, but this is not the right time. If dɛn gɛt fɔ du am, wɛl, dɛn gɛt fɔ, wɛl, as yu tɔk jɔs na di program wit di previous caller, probably di caretaker dɔn go fɔ go bring investors dɛn. If i dɔn go bring investors dɛn kam na Salone, that will be a very good idea for the people. But I'm a little bit afraid of this because this will affect pipul we dɔn invɛst na di kɔntri, biznɛsman dɛn, and to even me and you too, yu no, we wi de go smɔl smɔl tin. Da smɔl mɔni naw we wi dɔn gɛt, dɛn kam devalue am, put am dɔŋ. I go afɛkt wi a lot. Ɛn yu dɔn mɛnshɔn sɔm pɔynt earlier on about Guinea Conakry. Wi tray fɔ kɔmpia di currency, the rate between Guinea and Sierra Leone. My brɔda, a de na Guinea 2 years, I would say to 2018 to 2019. A si se wi currency, ivin do i bin nɔ de mach togɛda, bɔt wi currency bin stil de bɛtɛ. If dɛn bin gɛt 10,000 Guinea mɔni, dɛn de gi yu lɛk, I think about 8,000, something like that. 8,500, approximately. 8,500 or so. Yeah. So at least i bin somehow appreciative, bɔt i jɔs completely mek a shift, chenj completely. We a nɔ ɔndastand aw dat apin. We Guinea bikɔm more valuable in terms of their currency, bikɔs di economy na Guinea i bɛtɛ pas wi economy, sure. Bɔt da currency jɔs rapidly chenj. So a nɔ rili ɔndastand di rizin why. Somehow also, a de also ɛnkɔrej di biznɛs pipul dɛn na Salone. Da price control, my brɔda, da price control. Gɔvmɛnt gɛt a lot fɔ du, bɔt wi pipul dɛnsɛf sɛf, mi ɛn yu tu, the price control is somehow exorbitant, bikɔs we dɛn se sɔntin dɔn apin, whoop, wi jɔs de go chenj wi yon prays dɛn. Wi dat bin de sɛl sɔntin 1,000, go put am, gari dɔn mek i go to almost 3,000, 4,000. Wi gɛt wetin wi kɔl free market economy. Yeah, wi, di gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ kɔntrol prays. That is why we dis caretaker bin de kampen di ɔda tɛm, dɛn se di las gɔvmɛnt mek prays jɔs de go ɔp, ɛn i go ebul fɔ kam andul dat. Bɔt naw, insay in 3 years we i bin de du media tour, i tɔk se, in fact, in press secretary tɔk se, wi nɔ go ebul fɔ kɔntrol prays bikɔs nɔto di gɔvmɛnt de andul prays. So di prɔblɛm naw na instability in the price, inflation rate we de go ay ɛn ay, lack of jobs, lack of biznɛs we go mek pipul dɛn gɛt di tin dɛn. All of these na factors dat if dɛn nɔ ebul fɔ put dɛn ɔnda kɔntrol, dis three zeros, a lɛk dɛn pul am, wi nɔ go stil ebul fɔ gɛt wi leones usay i sɔpoz fɔ go. Yɛs, i go. Pierre, yu tɔk very, very key point. So jɔs bifo a gi las pɔynt bifo a de go. Dis currency chenj, lɛ wi kɔmpia to Ghana. Wi de kɔmpia Ghana bikɔs na those kɔntri dɛn jɔs dɔn chenj dɛn currency recently. Ghana chenj dɛn currency. I afɛkt dɛn somehow. A nɔ go lay, i afɛkt dɛn greatly. Ghana go into a serious hunger, ivin do Ghana, di economy boom, i gud. Bɔt we dɛn chenj da currency de, i afɛkt dɛn a lot. But just because of the president, we di predecessor we dɔn go naw, we i ɛnkɔrej di outside investors, Ghanaian we de outside, na di diaspora, we dɛn kam, dɛn ɛnkɔrej dɛn fɔ kam na Ghana. We dɛn kam, dɛn kam invɛst. At least dat bin ebul fɔ kɔva ɔp da gap de. So if wi caretaker de ebul ɛnkɔrej wi brothers and sisters dɛn we de na di diaspora fɔ kam invɛst na Salone with guarantee, with confidence, I think that will be a great, great idea. In 30 seconds, lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn bifo yu go. Yɛs, sa. Naw wi si social media video de go on of aw dɛn de scan pipul ɛn tin dɛn na Watakii. Yeah? Opin di barɛl, opin am wan bay wan, pul ɔf di tin dɛn de, we pipul dɛn de kɔmplen. Naw yu, lɛ wi se yu de out of the country. If yu want fɔ ship naw, yu go gɛt kɔnfidɛns? A nɔ go gɛt kɔnfidɛns at ɔl. A si da video de we yu post, we una put am fɔ una las program, like, quite recently. Da video de, A fil bad bikɔs a jɔs imajin if sɔmbɔdi sɛn tin dɛn na Salon ɛn dɛn go opin am fɔ yu we dɛn nɔ dizav fɔ opin am bikɔs dɛn nɔ gɛt rayt fɔ opin pipul bɔks. Ɛn we dɛn go intafia pan bɔks, dat dɔn gi di signal awtsayd se ɛnibɔdi we want fɔ sɛn tin Salon, i nɔ gɛt kɔnfidɛns fɔ sɛn am anymore because it's not safe. The port is not safe anymore. There's insecurity already. Dɛn dɔn brek di rul. So that's not really right. Thank you very much, my brother. Welcome, sir. All right, thank you. Yeah, get yourself a good day. All right, let's do that the next on the line. Welcome to the show. Yeah, hello? Yɛs, yu de layv pan Blow Mind. Dis na Wi Yad. Tɛl mi, wetin yu tink bɔt di tɔpik we wi de tɔk bɔt tide? First of all, di lion dɔn go ɔnda di Guinea franc. That is one. Wetin yu tink se kɔz da wan de? And secondly, dis lion, di not we dɛn want fɔ ridyus tri zeros, yu fil se na sɔlyushɔn to wi ikɔnɔmi in prɔblɛm? Mi nɔ fil se na sɔlyushɔn to di prɔblɛm rayt naw bikɔs di infleshɔn fɔs. Nɔmali, we dɛn dɔn put dis ziro ya, di infleshɔn sɔpoz fɔ kam dɔŋ. Wetin de mek infleshɔn kam dɔŋ fɔs? Na kɔmpitishɔn. Yu ɔndastand, ɛ? Yeah. Da man we na di ed ɔf di bank, we mi tɔk bɔt di mɔni we de kam. Oh, Kaifala, yɛs, Kaifala. Mista Kaifala, mi go na 98.1. I tɔk am de, i se wi pɔt i tu dia. I se wetin go mek infleshɔn kam dɔŋ? I se pas di gɔvmɛnt gɛt fɔ put di kɔstɔm prays dɔŋ. Bikɔs ɔf yad i tu dia. Na in de mek pipul dɛn dɔn go bay biznɛs awtsayd, dɛn kɔnt am insay, dɛn jɔs gɛt fɔ sɛl dia bikɔs di kɔstɔm i tu ɛkspɛnsiv. Can you imagine? Di kɔst rayt naw, if yu kɔnt kɔntena de, na 2 dez dɛn de gi yu. Afta dat de, yu de go mɔgej stret awe. Ɛn insay da 2 dez de, yu nɔ go ivin pul di kɔntena. Di kɔntena, i mɔs tek 5 dez de bifo yu go de wok ɔl di pepa dɔn, yu dɔn pul di kɔntena dɔn. Guinea, dɛn de gi Guinea, ɛn na di sem kɔmpani we de Salon, we de in chaj ɔf da pɔt de, na in de Guinea bak o. Guinea, dɛn de gi 2 wiks. Yu dɔn ɔndastand, ɛ? Ɛn na yu pɔpyuleshɔn, na yu de tray fɔ ɛp. Nɔ tray fɔ push ɛni smɔl lion. Dat min se yu pipul dɛn de sɔfa bikɔs if mi go bay akawnt biznɛs ɛgzampul na Salon, yu go gi mi 2 dez. Ɛn insay da 2 dez de, da kɔntena de, i de go mɔgej. Ɛn a de klia di kɔntena, a de pe fɔ da mɔgej de. Tɛl mi, if mi pul da biznɛs de awtsayd, a mɔs gɛt smɔl prɔfit, ɛn da tin de a mɔs sɛl am dia. Yu dɔn ɔndastand, ɛ? Ɛn yu luk bak rayt naw, dɛn dɔn put di prays ɔf pɛtrol. I dɔn go ɔp. Dɛn yu de put da wetin sɛf de, we dɛn de rayt naw, de put dɛn ziro dɛn de dɔŋsay. I nɔ mek no sɛns bikɔs dat nɔ go mek tin dɛn chip bikɔs i jɔs res prays. Yu no? Yeah. Ɛn yu mɛmba, bɔt wetin wi de luk at naw, di trut na, we dɛn pul di tri ziro, i go bi vɛri, vɛri gud. Bɔt dɛn fɔ gɛt di sabi fɔ ebul fɔ andul di ikɔnɔmi, fɔ mek di tri ziro we dɛn de pul, i riflɛkt na di layf ɔf di pipul ɛn i riflɛkt na di ikɔnɔmi. So if dɛn nɔ gɛt di sabi, dat go bi di wɔst. Bɔt fɔ naw, a tink se i gɛt a smɔl sɛns, ɛnɛ? Nɔ, di tri ziro we dɛn pul am, mi, a lɛk da aydia de, we dɛn mek di mɔni bak smɔl, bikɔs nɔmba wan fɔs, if yu go insay di bank, yu go ebul pul bɔku mɔni awtsayd we bifo se yu nɔ go fred. Trade, yu nɔ go ebul pul 20 milyɔn trade, pas yu put am na dɛn big bag dɛn, dɛn travul bag dɛn. Bɔt rayt naw, yu go pul, afta we dɛn dɔn pul da tri ziro, dɛn dɔn mek di mɔni accessible. If yu dɔn go insay bank, yu go pul lɛk dɛn 40 milyɔn, yu nɔ de fred. Yu nɔ go fred se sɔmbɔdi go ches yu, go pul di mɔni. Mi, da say de, a fevɔ da say de. Bɔt nɔmba wan, wetin dɛn fɔ dɔn du fɔs, lɛk aw dɛn dɔn put dis tin ya dɔŋ so, di wata kin, dɛn fɔ dɔn put am dɔŋ. Yu no, dɛn fɔ dɔn put di prays dɔŋ. Yɛ. Bɔt bifo se if yu pul lɛk aw di biznɛs, dɛn pul am awtsayd, tin go chip, ɛn di mɔni, pipul lɛk rayt naw, if yu pul biznɛs na Guinea rayt naw, yu kɔnt am na Palmwag, na de dɛn de tek yu stret awe, yu de kam te insay kɔstɔm. Yu nɔ de kam dɔŋ nɔ say pas insay kɔstɔm. Na de dɛn de go pe di wetin sɛf. Trade, na di bɔda nɔmɔ yu de pe. Naw, i nɔ de pɔsibul egen o. Na we yu si dɛn dɔn tek yu insay di bɔda nɔmɔ, na de una de go sidɔm insay di motoka, pas insay kɔstɔm, na de dɛn de go pe ɔltin. Trade, tin we yu bin de pe lɛk 5 milyɔn so. Naw if yu kɔnt dɔŋ de naw, na dɛn 1,000 dɔla, na dɛn 1,500 dɔla, na in dɛn de aks yu dɔŋ wata kin. So a tɛl mi aw tin go kam dɔŋ na Salon. Okay, thank you very much. Yɛs, a gɛt yu. Ɛn wan tin bak we a wan tɔk bɔt bak. Wi tu wi de kɔmpia wisɛf wit Guinea. Wi Salon man, wi nɔ go se ɔltin na di gɔvmɛnt, bɔt wi Salon man, wisɛf wi gɛt fɔ du wi yon pat. Okay. What I mean by that is, What I mean by that is, wi Salon man, as wi rich Babylon nɔmɔ, wi fil se wi dɔn rich ɛvin. Yu nɔ de ɛva yɛri Salon man de sidɔm na tɔk se, lɛ a go na Salon, a go stat invɛstmɛnt, ɔ lɛ a go stat sɔmtin. Ɛn Guinea we yu de si so, most ɔf dɛn kɔmpani dɛn we yu de si yanda so, na prayvet kɔmpani dɛn, nɔto gɔvmɛnt wan o. Oke, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn. Ɔmɔs pipul dɛn dɔn atɛmpt fɔ kam ɛn du biznɛs we dɛn dɔn frɔstret dɛn? Bɔt usay, na Salon? Yɛ. Dat say na di famili say, a tink. Nɔ, nɔto famili, gɔvmɛnt, gɔvmɛnt. Dat say de, mi de tek am se, lɛk Guinea so, ɛgzampul, if na Guinea, we yu de go yanda, we yu de go stat fɔ du biznɛs. Bikɔs nɔmba wan fɔs, mi, we a de luk ikɔnɔmi, bikɔs mi na mi biznɛsman na Salon fɔs, bifo a kam ya. Yu ɔndastand, ɛ? We a de luk fɔ ikɔnɔmi fɔs. Nɔmba wan fɔ Salon rayt naw, wi gɛt gud rod pas Guinea. Yɛs. Yu dɔn ɔndastand, ɛ? We yu de du biznɛs, na gud rod na yu de du. Dat min se yu nɔ de wes tɛm. Salon, Guinea rayt naw, dɛn nɔ gɛt gud rod. So rayt naw, Salon man rayt naw, we yu gɛt paspɔt naw, wetin yu de du? Na pati na yu de trowe. Yu de bigin tɔk bɔt uman. Yu de tɔk se, lɛ a go na Salon, lɛ a go invɛst. Usay Ghana man, Nigeria man, Guinea man, na dɛn de pas wi. Wi Salon man, wetin wi de tɔk bɔt? Na fɔ drink ɔ fala uman we gɛt big wes, ɔ mek pati we wi gɛt paspɔt. Na dɛn tin dɛn de. Yu nɔ de tink bɔt se, mi man, a dɔn kech lɛ a wok fɔ 5 ia, na a gɛt dat mɔni de, a go na Salon, a go opin biznɛs de. Bikɔs ɛnitin we yu si se de sɛl na Babylon na, if yu go de ple, mek dat kayn tin na Salon, i de sɛl. Yu dɔn ɔndastand? Wi sɛf wi gɛt fɔ ple wi yon pat. Nɔto ɔltin wi go fɔ put am na gɔvmɛnt in ɔnda fut. Mek sɛns. Yu dɔn ɔndastand? Yɛ. So na dat na mi yon kɔntribyushɔn dat, mi man. Thank you very much. Tek kia, mi man. Yɛ. Oke, i gɛt tu sayd to di kɔyn, yɛ. Wetin i tɔk, i mek sɛns. Bɔt at di sem tɛm, wi dɔn de yɛri plɛnti pipul we de kray, we de kam wit invɛstɔ, bɔt at the end of the day, dɛn de diskɔrej dɛn siriɔs, siriɔs, siriɔs wan. Welcome to the show, my brother. Yɛs, yɛs, mi man. Yɛs. Aw yu de du, sa? Wetin de go? A de, man. Aw ɛvritin? Wɛl, tɛl wi tɛnki. So, wetin yu tink bɔt dis ol diskɔshɔn tide? Wɛl, Salon prɔblɛm na di layt we nɔ de. Oke. Na di bigɛst prɔblɛm na de. Dɛn bring di zeros dɛn dɔŋ, dɛn du wɔtɛva, bɔt as lɔng as layt nɔ de, natin nɔ de muv na Salon. A nɔ kia wetin dɛn du. Yɛ. Oke. Wi kin gɛt gud rod, wi kin gɛt ɛvritin, bikɔs layt na in de mek ɛvritin izi. Yu no, na in de mek agrikɔlchɔ izi, na in de mek di ikɔnɔmi izi, na in de mek ɛvritin we de go ɔn so mek am vɛri izi. Ivin di ikɔnɔmi, fɔ lɛ di ikɔnɔmi divɛlɔp, na layt na in gɛt fɔ mek ɛvritin izi. Bɔt dɛn nɔ de tink bɔt dat de. Dɛn jɔs de go, de jomp se go bring tri zeros dɔŋ. Aw yu go bring tri zeros dɔŋ? Yu no, we rayt naw, $100 na ɔlmos 1 milyɔn sɔm ɔndrɛd yu de chenj am. Yu no? Di ikɔnɔmi bad. Dɛn nɔ de tink bɔt dat de fɔs. Dɛn nɔ de tray fɔ strɛntin di ikɔnɔmi fɔs. We de so na Salon, wi yon mɔni sɛf, natin nɔ de bak am dɔŋ. Ɔl di ɔda kɔntri dɛn we dɛn de so, dɛn mɔni de bak bay gol. Wetin wi de bak wi yon gol? Wetin de bak wi yon mɔni? Natin. Wetin de mek wi mɔni valyu? Natin. So a nɔ kia if wi chenj tri zeros, fayv zeros, di sityueshɔn go stil kɔntinyu fɔ gɛt wɔs bikɔs wi nɔ de sɔlv di prɔblɛm we wi gɛt rayt naw. Di prɔblɛm we wi gɛt rayt naw, wi nid fɔ sɔlv di layt. Ɔl di maynin kɔmpani dɛn ya, we dɛn de mayn wi gol, wi nid fɔ yuz dat de as wi rizav. Nɔto fɔ jɔs tek am go. Yɛ? Ɛn dɛn na dɛn rizav dɛn de wi gɛt fɔ yuz fɔ bak wi yon mɔni. Na so dat ɔl dɛn kɔntri ya de du na ovasiz. Na gol na in dɛn de yuz fɔ bak dɛn yon mɔni. Wi nɔ gɛt natin fɔ bak wi mɔni. Ɛn na wi gɛt di gol. Ɛgzaktli. Na wi gɛt di dayamɔnd. Ɛgzaktli. Wi gɛt ɛvritin. Bɔt dɛn de tek am go. Ɛgzaktli. Dɛn de tek am go. Na dɛn tin dɛn de wi fɔ yuz fɔ bak wi yon mɔni. So naw di kwɛstyɔn we a go aks, aw wi go sɔksid we i bi fɔ se wi dɛt pas wetin wi de ebul fɔ gɛt? Na di fulman lida dɛn we wi gɛt, na di prɔblɛm na de. Di lida dɛn we wi gɛt, dɛn ful. Dɛn nɔ gɛt wan sɛns. Dɛn nɔ gɛt sɛns. Wi nɔ gɛt lida dɛn we gɛt sɛns na da kɔntri de, yu no. Dɛn nɔ de yuz di kɔntri, wetin di kɔntri gɛt fɔ impruv di kɔntri. Dɛn de yuz wetin di kɔntri gɛt fɔ tif. Na dat de, ɛvritin we wi gɛt so, wi nɔ de bɛnifit frɔm am. Natin wi nɔ de bɛnifit. Wi gɛt gol, wi nɔ de bɛnifit frɔm am. Wi gɛt dayamɔnd, wi nɔ de bɛnifit frɔm am. Wi gɛt gud land, wi nɔ de bɛnifit di agrikɔlchɔ na di kɔntri sɛf sɛf. Wi nɔ de bɛnifit natin frɔm it. Di ol kɔntri sɛf, wi nɔ de bɛnifit frɔm am. Wi jɔs de de nɔmɔ. Ɛvritin wi jɔs de impɔt, impɔt. Wi nɔ de ebul du natin na di kɔntri bikɔs layt nɔ de. Na di bigɛst prɔblɛm. We yu si Ghana de go so, we dɛn de impruv so, na layt na in dɛn sɔlv. Na da prɔblɛm in dɛn sɔlv fɔs. Na wi lida dɛn nɔ gɛt da aydia de. Te tide wi de pan bring tu ship, wan ship fɔ kam gi wi layt. Wɛl, wi nɔ de go no say, man. A nɔ kia if dɛn bring kam 10 zeros dɔŋ sɛf, wi nɔ de go no say, man. Trɔs mi, wi nɔ de go no say. Wi nid fɔ sɔlv dis prɔblɛm wit di layt fɔs na di kɔntri. Na dat wi gɛt fɔ du. So wetin yu tink bɔt di leones ɛn di franc? Di leones ɛn di franc? Bɔt yu no se di franc, di French dɛn de bak da wan de. Yu no dat, ɛn? Oke. Whatever it is, di French dɛn de bak da wan. Di leones, nɔbɔdi, yu nɔ de yuz di leones ɛni ɔda say. Mebi yu go yuz am na Liberia bɔda, yu go yuz am na Guinea bɔda. Bɔt no say egen nɔ de yuz am. So aw di leones de disapia fɔs? Na dat de wi de no. Usay i de go? Udat de tek am go? Udat de ayd am? Na onli big big pipul dɛn de ayd am. Na dɛn sem sem we de na gɔvmɛnt, na dɛn de ayd am. Na dɛn de ayd am. Usay di leones de go? Wi nɔ de tek di leon kam ayd am ovasi bikɔs yu gɛt fɔ kam yuz am ovasi. Yu ɔndastand, ɛn? So udat de ayd di leones? Bikɔs di ɔda de, di bank gɔvna so, i se dɛn go print mɔ leones bikɔs sɔmbɔdi dɔn ayd di leones. Udat dɔn ayd am? Ɛn frɔm we dɛn se dɛn print, dɛn nɔ ɛva kam wit da mɔni we dɛn print. Ɛgzaktli. Ɛgzaktli. Ɛvri tɛm we yu de print, yu de print. Udat de ayd di leones? We di leones we dɛn dɔn print ɔlrɛdi? Udat ayd am? Mista Nobody dɔn ayd am. Ɛgzaktli. Dɛn nid fɔ bring da wan de kam fɔs. Yɛ, dɛn gay na jɔs bɔku tɔk dɛn de pan, man. Ɛn natin nɔ de chenj na da kɔntri de bikɔs di bank gɔvna nɔ ɔndastand aw fɔ dil wit rial ikɔnɔmi. Yu ikɔnɔmi na buk ikɔnɔmi. Yu nɔ no aw fɔ dil wit rial pipul dɛn. So natin nɔ de chenj na Salone. Ɛvritin go kɔntinyu fɔ go ɔp. Yɛ? Thank you very much. A nɔ kia if dɛn put 10 zeros. Ɛvritin de go ɔp. Ɛvritin go kɔntinyu fɔ go ɔp, bra. Na mi yon kɔntribyushɔn na dat. Thank you, sir. Hello and welcome to the show. Oh no, oh no, oh no. Sɔri, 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 sɔri. Okay, it's okay, it's okay. Thank you. Welcome to the show. Una kushɛ de o. Yɛs o, kabɔ, kabɔ. Yɛs, Papa. Kushɛ to ɛvribɔdi wherever yu de. Yɛs o. So tɛl mi, wetin yu tink bɔt dis ol diskɔshɔn? Dis prɔblɛm ya nɔto tide prɔblɛm. Oke. If dɛn dɔn disayd se dɛn go sɔlv am so, awa, bɔt na bɔku tin de kam apin bak na Salone. So mɛni tin dɛn gɛt fɔ apin bikɔs di provishɔn nɔ de fɔ wetin dɛn dɔn plan fɔ du so. A nɔ no, dɛn pipul ya, na dedrim dɛn kin gɛt ba ɔ na wetin kin ambɔg dɛn? Wɛl, a nɔ no. Mi, a nɔ kin ɔndastand o, bikɔs yu nɔ go grap, I mean, ovanayt, yu kam disayd se na dis de apin. Yu nɔ kɔnsɔlt, yu nɔ mek ɛni fayndins, wetin go bi di afta ifɛkt ɔf dis tin we wi de kam du. Dɛn kin jɔs grap at any given time, dɛn du wetin dɛn. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ ivin gi di pipul dɛn rɛspɛkt we vot fɔ dɛn. Dɛn fel fɔ, I mean, na wan tin wi lidas dɛn fel fɔ no na da kɔntri de se, na wi di pipul dɛn gi dɛn jɔb, nɔto dɛn gi dɛnsɛf jɔb. Dɛn nɔ wan no, they don't care. Dɛn jɔs de kin grap ɛn du wetin dɛn want. How on earth? Yes, it is very good if wetin dɛn du so, if provishɔn bin de fɔ am. But where are the provision? Wan, gud rod bɛtɛ smɔl. But I mean, what of the energy? Na di ki faktɔ dan de. Dɛn ɔmɛni, I mean, kɔntri dɛn we wi shia bɔda wit? Yu no way mek Ghana, Nigeria dɛn de du wɛl so wit di ikɔnɔmi? Oke, way? Yɛs, dɛn bɔda wit so mɛni kɔntri. Wi Salon, luk aw dɛn go kɔl wi, mɔndɔ, I mean, yu no wetin na mɔndɔ? Yɛs, dɛn de tes yu. Yu av. Thank you. Bɔt na so Salon de, i smɔl so. I mean, di Gambia sɛf we na di Gambia we smɔl, dɛn gɛt bɔdrin kɔntri dɛn. So biznɛs de flo. Di gɔvmɛnt de tink bɔt ɔl dan de. We wi mɔni nɔ de sakyulet, i jɔs stɔk. I mean, minus Guinea ɛn Liberia, no we egen yu nɔ de yuz da mɔni de. Ɛn we yu tɔk bɔt Guinea ɛn Liberia sɛf, na di bɔda o. Na di bɔda. Are these people serious? I mean, wetin na di provishɔn we dɛn put fɔ lɛ da mɔni de de flo, lɛ i gɛt di wet we dɛn de plan se di tin fɔ gɛt so? Hey, you know what? We dɛn dɔn tif, dɛn nɔ wan lɛ pipul dɛn no no wetin dɛn dɔn tif. Lɛ dɛn si lɛk se, a, bɔt dis mɔni na natin. Bɔt tif na tif. In smɔl wan nɔ de, in big wan nɔ de. Di wɔd tif na tif. Yɛ? Bɔt a nɔ blem dɛn. Na wi we de sɛlibret di tifman dɛn. Di wan dɛn we nɔ de tif, na dɛn wi de go kil fɔ no gud rizin. It's so pathetic we pipul dɛn de kɔmit naw suicide. Dis nɔ ɛva apin to dis we we di tin de inkris so na Salon. Yɛs, i bin de. But at the rate at which di tin de go naw so, no, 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 no. Ɔl dis de kɔz to starvation bikɔs pipul dɛn de go to bed wit angri. Oke. Dɛn nɔ tray fɔ put dɛn tin dɛn de in ples. Dɛn de ɔnda de kaw tin dɛn we nɔ kɔl fɔ. Are we sick? Na, dis kɔntri, mi, a nɔ no. A jɔs fil lɛk fɔ denounce misɛf frɔm da kɔntri de. Ya, abeg, nɔ du dat de. It's okay, bra. Thank you. Thanks to ɛvribɔdi we de wach mi. All right, thank you. God bless you. Get yourself a good day. All right, so wi stil de tɔk o. Ya, wi de tɔk ya, man. Kɔl ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt di ol tin rayt naw. Wi de kam du, dɛn se redenomination. Minin dɛn de kam chenj di kayn mɔni we wi de yuz, di not. Yeah. In other words, di bank gɔvna se dɛn de kam minus 3 ziro ɔ dɛn de kam kansul 3 ziro frɔm di mɔni, we min se 10,000 leones de kam to 10 leones. So in other words, di wɔd, da tawzin, na in wi de kam kɔmɔt frɔm. Ɛni mɔni we wi gɛt we na tawzin, wi de kɔmɔt pan am. So frɔm 10,000 to 10 leones. Frɔm 5,000 to 5 leones. Frɔm 2,000 to 2 leones. Frɔm 1,000 to 1 leone. Oke? So na so wi gɛt fɔ bigin du. Wi gɛt fɔ gɛt di sɛnt ɛn ɔl we dɛnsɛf gɛt fɔ de ɛn dɛn muv ɔn. So, bɔt di ɔda pat ɔf am naw, naw dat wi dɔn kam wit dis, ɛn dɛn want fɔ chenj di we aw di sayz ɛn ɔltin ɔf di mɔni, wi notis se di Guinea mɔni we wi bin gɛt wet pas, di Guinea mɔni dɔn gɛt wet pas wi. So wetin wi fɔ du fɔ mek shɔ se di Guinea mɔni wi gɛt wet pas dɛn bak, ɔ wetin na di rizin we mek di Guinea mɔni kam gɛt wet pas wi? Dis na di tin we wi de tɔk bɔt tide. Oke, wi gɛt few more minutes fɔ go, few more minutes fɔ go. So kɔl naw ɛn tɛl wi bifo wi ɛnd di program. Kɔl ɛn tɛl wi wetin yu tink. Thank you very much to di wan dɛn we dɔn share ɛn di wan dɛn we dɔn kɔmɛnt ɛn layk. Pliz, wi gɛt plɛnti pipul we de wach. If yu nɔ layk di program yet, pliz kɔnsida fɔ layk. Ɛn if tide na di fɔs tɛm we yu de jɔyn wi na di program, dis na di program Blo Maynd, de kam to yu ɛvri Wednesday ɛn Sɔnde, oke? Dɛn wi nɔmal wi yad program de kam to yu ɛvri de, 9 p.m. Salon tɛm. Insay dis program, 90% ɔf wetin wi de tɔk bɔt na bɔt di gɔvmɛnt ɛn wetin ɛn wetin dɛn de du. Ɛn dɛn 10% gɛt fɔ du wit di ɔpozishɔn ɛn di ɔda tin dɛn na di kɔntri, oke? So na so wi sheb di program. So if yu yɛri wi de tɔk bɔt caretaker, caretaker, lɛ wi si udat de ɔn di layn. Welcome to the show, Poppy. Hello, good afternoon, wi yad. Poppy, welcome, sir. How are you, sir? A de manej, a nɔ de damej nɔmɔ. All right, klia, bra. So tɛl mi wetin yu tink bɔt dis mɔni biznɛs. Dis wi mɔni biznɛs, na wan fɔs. Mi, sins we a bɔn na Salon de, a no fɔ se Salon mɔni bin valyu dan Guinea mɔni. Bɔt wi we de travul bitwin Salon ɛn Guinea, ɔl di tɛm wi de chenj. Ɛn dis las tɛm we a kɔmɔt de, na bin 1 fɔ 1. Ɛn if dɛn se naw Guinea mɔni dɔn valyu pas Salon, i nɔ go sɔprayz mi. Why? Bikɔs di las kɔmɔt we a kɔmɔt de 2020, na bin 1 fɔ 1. Oke. 1,000 Salon, 1,000 Guinea mɔni. A se dɛn bin chenj am. Ɛn mi, a nɔ shɔ fɔ se dis 3 ziro dɛn se dɛn kam pul, i mek sɛns. Bikɔs ivin yuro we wi de yuz na ya, i gɛt 1,000 not. Bɔt yu nɔ de si am. Yu nɔ de si am. Na frɔm sɛnt maksimɔm, di ay not we de go tek mɔni na bank, di ay not na 50 yuro not. Mi, a nɔ si fɔ se na di mata ɔf pulin dat 3 ziro, na in mek da mɔni de valyu. Nɔ. I nɔ pɔsibul. Bikɔs yu pul di ziro, na in mek sɛns, bikɔs a yɛri sɔm ɔf di kɔla dɛn de se, we pul di 3 ziro, we go na bank fɔ go tek mɔni, yu gɛt smɔl sum ɔf mɔni we sɔmbɔdi nɔ go no se yu kɔmɔt tek mɔni na bank. Dan bank, mi, a nɔ biliv dan de bikɔs di we aw di figɔ dɛn smɔl, na so di mɔni, if, ɛgzampul, if di figɔ na 10 10 lion, a go fɔ go tek 3 milyɔn, 4 milyɔn. Aw yu ɛkspɛkt mi fɔ kɛr go da mɔni de ɔl na bank? So, bɔt bay da tɛm de naw, if yu de tɔk bɔt 4 million 500, yu go de tɔk bɔt, lɛk, se 400,000. I nɔ go as dat, fɔ gɛt milyɔn naw, i go bi vɛri difikɔlt. So, i go stil smɔl fɔ andul. I go stil smɔl fɔ andul fɔ di wan we nɔ gɛt am. Bɔt fɔ di wan we gɛt am, i nɔ smɔl fɔ andul. So na mek a se da 0 0 dɛn de, mi, a nɔ si dɛn. Ivin ovasi ya, usay dɛn gɛt 1,000 not. Wetin yu de si am? Di prɔblɛm, dɛn gɛt ɛvritin. Dɛn gɛt faktri, dɛn gɛt fama, dɛn gɛt invɛstɔ. So na di men tin we wi fɔ tray fɔ lɛ wi gɛt na da kɔntri de fɔs. We wi gɛt dan de, to Gɔd, if wansɛf na mɔni go bi 1 lion, i de bum. Tɔk lɛs na fɔ gɛt 100 lion ɔ 50 lion. Lɛ wi gɛt layt. We wi gɛt layt, wi gɛt wata, wi gɛt inɔf fud fɔ di pipul dɛn we de na di kɔntri. Gɔd, ɛni ɔda tin de fala biɛn. Bɔt fɔ naw, dɛn se from the frying pan to the fire. Na frying pan so wi de kam pan. Ɛn a nɔ wish fɔ da kɔntri de fɔ da kayn tin dɛn de. Bikɔs dɛn chenj dis lion, wi nɔ gɛt no invɛstɔ na da kɔntri de. Ɛn a rimɛmba, wan ɔf di kɔla dɛn yuz de tɔk fɔ se di invɛstɔ dɛn, wi Salon pipul, wi nɔ de go de fɔ go invɛst. Nɔ! Da Koroma we dɛn kil de, we dɛn frustrɛt se di man day. Aw mɛni ia i dɔn de de? Abawt 30 ia i de na da kɔntri de. Dis prɛzɛnt rijim dɔn frustrɛt di man, lɛ di man kil insɛf. I giv ɔp. So wi Salon man, i dɔn du dat to pɔsin. What about if Fambul? Ɛn dɛn se, "Tell me your friend, I will know who, show me your friend, I will tell you who you are." So wi na di born of the son of the soil de. Wi go de se, "A, dis man, we i dɔn kam wit $1,000 so." Rimɛmba se wi lɛf biɛn de, i pas $20,000. Dɛn de skata am ɔl, dɛn de tek am ɔl na yu an. If wi de na de sɛn sɔntin na Salon de, dɛn se, "A, dis man de, na dis na i de sɛn." I de sɛn am fɔ program we de bɛnifit fɔ una ɔl o. I se, "E, dis man na in sɛn dis, ɛ? A, bi man, lɛ du so." We i kam, wi se, "O, na so, na so i de." I nɔ gɛt we fɔ du, go na Fambul de. So dat gɛt man, us invɛstɔ we de na rayt sɛnsis go kɔmɔt ya go rayt naw na Salon fɔ go invɛst wit in mɔni we dɔn wok fɔ 20, 30 ia? I nɔ pɔsibul fɔ dat o, bikɔs di kɔrɔpshɔn, i de frɔm di gɔvmɛnt fɔs. Afta di kɔrɔpshɔn frɔm di gɔvmɛnt, di man go tink fɔ se, "Oke, a gɛt go dis mi 200,000 yuro, 500,000 yuro, lɛ a go invɛst." Bɔt fɔ naw, nɔ, pɔmp lɔk, wata nɔ de. Ɔlman tɔsti na Salon rayt naw. Yu mama we na mama rayt naw, yu sɛn fɔ am 1,000 lion. I de gladi fɔ yu sote, tɔk i sɛn bilo dan di ia de vɛks. I se, "E, mi pikin de ovasi, na dis i sɛn fɔ mi." I nɔ no aw i de gɛt am na ya. So na di prɔblɛm dan de. Nɔto fɔ nɔ go invɛst o. Mi rayt naw, a wan invɛst tu, tri difrɛn tin we a lan na ya, we a wan go opin da prɔjɛkt in de. Bɔt wit dis gɔvmɛnt, lɛk aw a si tin dɛn de go so, a sɛn motoka na Wataki. Di prɔpati ɔl we de insay, a put insay, we a sɛn di ilɛktrɔnik tin dɛn, ɔl dɛn tif am. 5 dez na in tek de na Wataki, na 5 dez. Na in dat tin de tek na Wataki de. Bɔt dɛn tif ɛvritin. So udat de go? Dɛn de se lɛ wi go, lɛ wi go invɛst. Ɛn mi brɔda, Sɛmgbɛ, I rest my case. Thank you very much. Thank you very much, sir. God bless you. You're welcome. Oke, yɛs, dis wi de tɔk bɔt wi kɔntri, di ikɔnɔmi, di mɔni biznɛs, di kɔpɔ. Yɛs, wi want fɔ no wetin mek wi yon mɔni dɔn fɔdɔm ɔnda di Guinea mɔni. Wi want fɔ no wɛda dis kɔpɔ we dɛn de kam introdyus go bi di sɔlushɔn to wi yon prɔblɛm fɔ di ikɔnɔmi. Dis na di tin dɛn we wi de tɔk bɔt rayt naw. Tɛl mi wetin yu tink. Kɔl +232 79 42 1437. Yu kin si di skrin. Dat na 1,000 lion, sɔri, 1,000 franc Guinée. We yu gɛt 1,000, lɛ mi si. Bi vɛri kɔnshɔs. We yu gɛt 1,000 lions, yu want fɔ gɛt franc Guinée, dɛn de gi yu 956 franc Guinée. We min se franc dɔn go ɔntɔp di lions. We fɔ lɔng tɛm, lɛk dis wi las kɔla jɔs de se 2020, we na bin las ia, na bin ed to ed, 1 fɔ 1. Bɔt naw, dɛn dɔn bit wi, dɛn nɔ onli bit wi, dɛn dɔn mas wi lɛk aw wisɛf bin de mas dɛn fɔ lɔng tɛm. Oke, so wetin na di kɔz to dat? we mek wi de gɛt dɛn kayn prɔblɛm dɛn ya so again and again. All right, let we go on the line and see udat de next on the line. Hello and welcome to the show. Welcome. Hello? Hello. Yes, welcome to the show. Yeah. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello. Wi de gɛt yu live and clear. Yeah, mi brɔda, da gɔvmɛnt se dɛn nɔ no wetin dɛn de pan, bikɔs mi nɔ no aw dɛn go denominate mɔni we di cost of living na di kɔntri ay, we jɔb dɛn nɔ de. Yu se, unless yu chenj di zeros dɛm, aw di pipul dɛm na di kɔntri de bɛnifit we jɔb dɛm nɔ de? Jɔb dɛm nɔ de fɔ di pipul dɛm. Yu no se di gɔvmɛnt na continuity. Lɛk we dɛn bin kam na pawa, dɛn fɔ jɔs fala di footstep dɛn, kɔntinyu usay di past gɔvmɛnt bin dɔn jɔb lɛf. Na da say dɛn fɔ dɔn kɔntinyu de go. Yu nɔ go denominate mɔni we di standard of living of the country, i de ay. Oke. Mɔni nɔ de na di kɔntri. I fɔ sɔlv di pipul dɛn prɔblɛm dɛm. Salon dɛn angri. Salon dɛn want jɔb dɛm. Dɛn want layt. Dɛn want wata. Way during Ernest Bai Koroma in tɛm, di kɔntri de bum? Way invɛstɔ dɛn de go invɛst? Way? Bikɔs dɛn si se if dɛn put dɛn wan blɔk, dɛn de gɛt tu blɔk. Yu si, dɛn si se we dɛn go, dɛn biznɛs dɛn go bi sef. Dɛn si se we dɛn go wit dɛn biznɛs, dɛn nɔ gɛt fɔ gɛt no prɔblɛm na di pɔt fɔ klia dɛm. Ɔl dɛn factors dɛn de. So na dɛn eria dɛn de i fɔ dɔn sɔlv. Lɛ i sɔlv dɛn eria dɛn de fɔs. Salon man dɛn de we wan go invɛst. Udat bɔn na a kɔntri we nɔ wan go invɛst de? Nobɔdi. Yu si, bɔt na dɛn tin dɛn de fɔ sɛtul fɔs. Salon pipul dɛn angri. Yu spɛn da mɔni na fɔ natin. Ɔl wetin dɛn de du na fɔ dɛn yon intrɛst. Natin. Nɔto fɔ di pipul dɛm o. Na fɔ dɛn yon pasɔnal intrɛst. Yu si? Lɛ di kɔntri, Salon man, ɛvri mɔnt, Salon man gɛt 500,000, 200,000, i oke gladi. Sierra Leone na di most simplest pɔsin na di wɔl we nɔ gɛt miliɔn ɛn ɛni ɔda tin. Salon ɛvri mɔnt i gɛt 100,000, i satisfay wit am. Bɔt naw, ɔmɛni Sierra Leonean dɛn we gɛt jɔb? Ɔmɛni yutman dɛn we gɛt jɔb na da kɔntri? Dɛn se dɛn kam chenj mɔni. Nɔto ɔda prɔblɛm wan put na di kɔntri. Very soon, Sierra Leone, dɛn de kam stat fɔ bi economic immigrant dɛm na di African countries dɛm. Yu si? Bikɔs du dan de bak o, ɔltin de go ɔp. Ɔltin de go ɔp. Yu si? Ɔltin, rɛnt so de kam go ɔp, rɛs so de go ɔp. Luk ɔmɔs pipul dɛn de bay bag of rice. Just imagine. Dɛn yu se dɛn kam, so na dɛn man ya, na fokɔs dɛn nɔ gɛt igen. Dɛn nɔ no wetin fɔ du igen. Yu si? Bɔt wi de jɔs pre to Gɔd dis tɛm rawnd, 2023, lɛ Sierra Leonean dɛn gɛt sɛns. Lɛ dɛn vot fɔ di rayt pɔsin. Yu ɔndastand? Dis na a big lɛsin to ɔl Sierra Leoneans dɛm. Na a big, big lɛsin. Yu si? Na wi no we de awtsayd di wɔl, awtsayd Salon, ɔmɔs wi de spɛn ɛvri mɔnt. Yu si? Na wi no ɔmɔs. 50% ɔf Sierra Leonean dɛn de dipɛn pan dɛn famili we de abrɔd. Dɛn nɔ dipɛn pan Sierra Leone o. Na dɛn famili dɛn we de abrɔd, na to dɛn dɛn dipɛn at this point in time. To mi, da chenj ɔf figɔ we dɛn de tɔk bɔt, nɔto naw. Lɛ dɛn satisfy di demands of the people, lɛ jɔb kam. Yu si? Lɛ layt kam na di kɔntri. Lɛ i put ɔl dɛn commodities, lɛ di prays dɛn go dɔŋ. Lɛ pipul dɛn liv a normal life. If di currency bum, i fit tu dan de. Bɔt lɛk we di currency dɔn de pan pɔtɔpɔtɔ so, Guinea we na Guinea. Mi frɔm we a bɔn, Salon mɔni valyu pas Guinea mɔni. We yu tɔk am sɛf, a dawt, a go na dat, a si am, na dat mek a biliv. Naw, na Guinea dɔn de on tɔp wi, so di mɔni valyu pas wi mɔni. So na nɔnsɛns, mi brɔda. Lɛ Gɔd jɔs ɛp yu, brɔda. That is my contribution. Thank you very much, brother. All right. +232 7942 1437, di nɔmba we yu kin kɔl, ɛn dɛn yu ad yu vɔys insay di program. Tide wi de tɔk bɔt di Salon mɔni. Yɛ, wetin wi fɔ du fɔ rɛskyu wi mɔni frɔm di drawn we i de drawn. Yɛ, dis mɔni we dɛn want fɔ ridyus tri, aw yu kɔl am? note na solution to the problem? Welcome to the show, brother. Oh, sorry. Hello? Hello. Yes, welcome to the show. Yes, Sengbe Pieh, how you do? God bless you. We okay. How you sef? Thank God, thank you. Mi na Manga Salifu, I dey call from Arlington. All right, go ahead and tell me, wetin you think about the whole discussion? Yes, mi own take pan this discussion. For change this money, pull dem zeros dem dey is very good. I like that. But my question is not to you directly, but na to the bank governor. If dem don get enough foreign exchange. Because when people dem go don bring dem goods come from outside, na international money dem go take for buy all dem goods dem dey. Okay. Dem don bring dem goods dem, don dey sell dem na Salone. Dem take dem Salone money go na the bank for go change and get foreign exchange back for go buy. Did the bank get the foreign exchange? Is business people dem go go, dem no go strain at all for get foreign exchange? If dem get, how long is sustainable for? Is this sustainable for only 6 months, for 1 year, or for 5 years? This na the question dem wey I send to the bank governor on Twitter page, but e no even reply me. And if we all look, there is nothing going on in Sierra Leone. We no dey produce nothing. The mining is dead. How dem go able get foreign exchange for tell we say this change wey dem go change the money, e go able sustain people dem? E go able keep the business people dem alive? This na one, na my own question this I get. If you get any way for pass this question to the bank governor, that go be very good. But you know say you embarrass the bank governor, eh? Well, I no dey embarrass. I just wan tell am say me sef na Because that kind question dey, I no think say the bank governor even get answer to am. Well, na him dey, but na him dey in care of the money. So because this man na for all wetin dey tell you about money business, you dey see dey happen. Well, no, nothing no happen. Well, so e no get answer. I think e dey there no more as remote control. So dey abeg, next time no, abeg for am, yeah? Next time no embarrass am so, yeah? Okay, the next one wey I wan talk, people dem don talk about am. Okay. About the electricity. Okay. If electricity bin dey na the country, the country go move alive. But because of no electricity, anyhow dem do, development go tranga. If we take the example, the time Ernest Koroma bin dey, the electric light bin dey a little bit. All man bin see, people dem bin dey do dem own business dem. Welder dem dey do dem own welding. Other small people dem dey do dem small business, cold water, soft drinks. You know, the country bin look lively. But if you no get electricity, anyhow dem do, development, e go tranga. And even foreign investor dem, dem no go kam depend on generator, generator, generator. You know, I just make this for support the last people dem wey talk about electricity. So na mi own take this. On that Guinea own base, I no go touch on that one dey. So I thank you very much. Thank you very much, brother. And wetin happen with Bai Bureh Keblai? Okay, Bai Bureh, na him na we mission man, so e dey on special assignment. All right, okay. Thank you, fam. Okay, I wish una well. Thank you. God bless you. Okay, so +232 794 21437, the number wey you can call now and add a voice to the program. We get a few more minutes for go, few more minutes. Lɛ a si if a kin ebul fɔ tek fayv mɔ kɔl insay dis few more minutes, yeah? So nɔ wet ɔntil di program dɔn yu bigin fɔ kɔl. Call now if yu gɛt ɛnitin we yu want fɔ ad insay dis patikyula program. Dis na yu program, Blow Yu Mind. Lɛ wi tɔk bɔt wi kɔntri. Welcome to the show. Yes, welcome to the show. Hello? Yes, yes, welcome. Yu de layv. Oke. But I'm so concerned towards the money change one. Oke. Wetin na di rizin? Wetin na di rizin way mek dɛn chenj di mɔni? Wetin na di rizin? A wan tɛl yu wan fɔni wan fɔs, bɔt nɔ laf. Di bank gɔvna se wan ɔf di rizin na bikɔs di not we wi gɛt, i big. Yu nɔ de ebul fɔ put am insay walɛt. So dat de na wan rizin. Oke. Dɛn di ɔda wan, dɛn want fɔ si se if dɛn nɔk dɔŋ 3 ziro, dɛn go ebul fɔ revive di ikɔnɔmi ɛn dɛn gi wet to di mɔni we dɛn kin se appreciate. Yeah, dɛn go mek so mɔch dat di mɔni go gɛt wet ova ɔda mɔni dɛn. Bɔt as wi de tɔk so rayt naw, Guinea mɔni sɛf sɛf gɛt wet pas wi mɔni. So tɛl wi, wetin yu tink? Yeah, that's, we know that. But dis ɔl na bikɔs ɔf bad gɔvmɛnt. Sɔri? Mi brɔda, dis ɔl na bad gɔvmɛnt, mi brɔda. Oke. Bikɔs na kɔntri, na de dɛn bɔn wi ɔl. Yeah. Yu ɔndastand? Na kɔntri, na de dɛn bɔn wi ɔl. Yu de yɛri mi? If pɔsin mɔs se nɔmɔ, so wi kam kɔntri ya, so wi kam ste ya. Bɔt wetin apin na kɔntri ya, mi brɔda, na i fearful. Yu no, a jɔs kɔmɔt de 5 months ago. Maybe bifo a kɔmɔt de fɔs, prays go ɔp lɛk tu, tri tɛm. Fɔ wetin fɔ? Ɛn sɔm ɔf wi de invɛst de. Sɔm ɔf wi ɔl wi drink. Wi de sɔfa na kɔntri ya so, na fɔ sin dɔn de. So i painful, man. Mi, lɛk mi so, a nɔ kɔmɔt nɔmɔ. A de liv Germany. A de bil de naw. Na mi no aw i de pen mi rayt naw. Yu ɔndastand? Yu no, mi man, na kɔntri, dis chenj mɔni, nɔ chenj mɔni, dɛn gɛt sɔm usay fɔ adjɔst na di kɔntri. Yu no? Mi man, na kɔntri, yu no, mek Gɔd sɔri fɔ wi nɔmɔ, bɔt mek Gɔd gi wi nɔmɔ gud lida we wi kin dayrɛkt na kɔntri, bɔt na kɔntri bɔks ɔp, bra. A no. I bɔks ɔp, i painful o. Mi, fɔ mi, man bɔn mi, a nɔ wan de tɔk na midia ɔf se a de na gud, bɔt na so a kɔl it so tide. Bikɔs a dɔn, yu no se di wɔl, na we yu nɔ stat sɔntin, yu go fil se ɛvritin is okay. Na we yu go insay am, yu no se mek di kɔntri rɔbish. Bikɔs mi, a go onli Fɛbuari. A go pe fɔ lɛk 200 bag simɛnt. Na Gɔd o. As a pe so, bifo di wik de dɔn, mi man, di simɛnt dɔn go ɔp. Yɛs. Ɛn bifo a de kɔmɔt de fɔ flot, bikɔs a go flot lɛk tu tɛm. Imajin, a pul mɔni frɔm ɔlman kɔntri fɔ go invɛst am. Ivin di yutman dɛnsɛf we de, dis nɔto bay gɔvmɛnt nɔmɔ o. Ivin di yutman dɛnsɛf we de, we nɔ gɛt wok, dɛn de bak fɔ tif few bag, tu bag, tu bag. So lɛk di kɔntri, di prɔblɛm de ɔl ova, brɔda. Yɛs. Yu no, so lɛk na we yu go na di gɔvmɛnt, lɛk wi na trit wi de. In di sɛns, wi nɔ tif, wi nɔ du ɛni bad tin, bɔt wi mingul. If a kɔm, pipul no mi vɛri wɛl, bɔt mi man, na we yu go na di kɔntri, yu se yu wan go invɛst, yu de fil difrɛn pinch na di kɔntri. Yu no, mi man, if wi nɔ tray fɔ chenj wi biheviɔ, yu no, na prɔblɛm. So di bigɛst prɔblɛm naw insay wi kɔntri, a tink na atityud. Frɔm ɔp to dɔŋ. Big time, brɔda. Frɔm ɔp to dɔŋ. Yu no? Bikɔs di atityud, di big say de ɔp, dɛn di smɔl say de dɔŋ. Bɔt ɔlman gɛt atityud prɔblɛm. Dis na prɔblɛm. Dis na prɔblɛm, brɔda. Dis na big prɔblɛm, o. So di mɔni we yu nɔ chenj am naw, so aw i nɔ valyu lɛk? So if yu gɛt, lɛk yu naw we de invɛst, so if yu gɛt lɛk, lɛ mi se yu gɛt lɛk 100,000, let's say, oke, lɛ a mek am simpul. 10,000 lion. Yɛ. Dɛn dɛn put tri ziro de, i de tɔn 1,000 lion. Nɔ, i de tɔn, kam ɔn, wetin a de tɔk? 10,000 lion, dɛn put tri ziro, ɔmɔs de lɛf? I de lɛf 10 lion. 10 lion, nɔ, 10 lion, 10 lion. Yɛs, 10 lion. 10 lion. Yɛs, so naw, nɔto bɔt di figɔ, bɔt na di wet. Wi gɛt fɔ du ɔda tin dɛn na di kɔntri fɔ mek shɔ se ivin we i de tɔn 10 lion, i go stil gɛt wet lɛk dat 10,000 lion ɔ mɔ. Yu gɛt mi? Yɛ, a de gɛt yu. A de si yu. Mi de si yu layv sɛf. A de si yu layv we a de tɔk to yu so. So yɛs, a tink se, yɛ. A tink se na di pɔynt, na di tin na de. Na a gud tin, bɔt i vɛri bad if dɛn nɔ sabi andul am. I vɛri gud if dɛn sabi. Bɔt a wan no, naw a tɛl yu se, aw i go luk lɛk naw? I go valyu, wetin go bay? Wetin go bay naw? Wan no. So di 10 lion go bay jɔs wetin di 10,000 bin de bay. Ɔ sɔntɛm i go bay pas da wan de. Bɔt lɛk a se, it depends. Wɛl, wɛl, wach. Jeremiah se, "Shoma, mɔ wach." Thank you very much. I like that part. Thank you. Yɛ, mɔ wach, yu no. Yɛ. Yu no, mɔ wach bikɔs, mi man, Salon man, nɔto de tɔk, yu no. Mi man, yɛ, mi man, bɔt tru, man, a de tɛl yu. Yu no? Thank you very much, brother. Oke, yu se thank you, brother. Yɛ. Na mi contribution dis, brother. Yeah, God bless you. Okay. All right, let me see who that is on the line. Welcome to the show, brother. Gud aftanun de, mi brɔda. Aw una de du de? Ah, wi tɛl yu thank you. Aw yusɛf? Ah, that's good. Alhamdulillah. Lɛ Gɔd gayd una de. Duya, lɛ wi share and like. Amen. Thank you very much. Thank you. Tɛl dɛn, tɛl dɛn. If yu de du dat, dat go ɛp. Tɛl dɛn, tɛl dɛn, more likes, more likes. Dis kɔntri ya, mi, a nɔ no egen wetin fɔ se o, bɔt una lɔ fɛn we fɔ sɛl di kɔntri, lɛ ɔlman ol in yon. Wetin dat min? Bikɔs, pa, mi brɔda, di pipul dɛn na sɛl naw dɛn de sɛl wi o. Eh? Dis wan, if dɛn kam put wi mɔni dɔŋ so, yɛs, in other way round, i fayn. Bɔt if di mɔni kam dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ so, lɛ wi se di dɔla de kam, I mean, di mɔni fɔ valyu pas di dɔla. Yes or no? Na shɔ. According to di digit dɛn. If nɔto pas sɛf, bɔt dɛn fɔ de go one on one. Okay, fine. Which is cool. Dɛn naw, wi nɔ gɛt fɔ gɛt 100 egen. 100 nɔ gɛt fɔ de. Which is cool. Meaning, i de valyu pas pɔn ɛn dɔla, which is na di ayɛst mɔni tide we de flo na dɛn kɔntri dɛn de. Yɛ? Naw, wetin na di provision we dɛn pipul ya put in ples? Wɛl, wi nɔ no it o, bikɔs nɔmali, aw i sɔpoz fɔ bi, i sɔpoz fɔ bi se biznɛs fɔ de flo, inflation rate fɔ de lo, ɛn dɛn ivin di lɔv na di kɔntri, di we aw wi de socialize fɔ ivin pisful. Na dɛn kwɛstyɔn dɛn de a de aks so. If yu grap wan nɛt nɔmɔ, yu se, "Let this happen," yu dɔn tɔn God, be and it shall be. Padi, I mean, di tin nɔ de operate so. Nɔ. Go du inquiries. Kɔl pipul dɛn. No. Oh my God. It's really sick in this country. Yu no, wi nɔ de go down the drain again o. Wi de go naw na di pɔtɔpɔtɔ. Hey, ya. Dis yia wi dɔn pas di gɔta. Na pɔtɔpɔtɔ naw so wi de go. Hey, bo. My dear, if dɛn pipul ya nɔ sidɔm, dɛn think twice. Me, to be honest with you, I can say it clearly. It's a good idea, but where are the provisions? Where are the provisions? Wi mɔni tide, i deteriorate pas ɛni mɔni na di wɔl, but where are the provisions? Come on. Na angri bak de kam so. Bɔt yɛ, a de bɛt yu, yɛ, a de bɛt yu wan tin. Na dɛn disgres wan de kam so. Da pre we pipul dɛn de pre agens dɛn, na in de pan fes dɛn so. Una lɛf dɛn. Yu no aw di tin de disgres? I mean, aw di disgres de kam abawt? Propaganda we yu mek am te na yu ikɔnɔmi. Di exchange rate de ɛkspoz yu. I de ɛkspoz yu. Yɛ? If yu de de ɔnda de se, a, yu na dis, yu de blame games, di ikɔnɔmi de tɛl yu se, padi, wetin yu de tɔk nɔto so i bi. Naw, a nɔ no, bikɔs a nɔ de fala, bɔt a kin fala una program dɛn. A nɔ no wetin na wi kɔrɛnt bank, wetin sɛf na di, aw yu kɔl am? Wi economic status, yɛs. Di reserve. Where are we? Yɛs, na in a wan no. Tru tru, a nɔ no bikɔs dɛn tin dɛn ɔl dɛn de kip kip am pan wi, bɔt a nɔ no rili. A go fɛn awt. Oke, lɛ wi tek a rough estimation, yɛ, rough wan. Lɛ wi se $1 billion. Na jɔs rough. Maybe it can even be less. Yɛ? Lɛ wi jɔs assume so. Oke, if yu kam chenj dis mɔni, yu nɔ fil se dis mɔni go go dɔŋ less than to $5 million? So naw, nɔto abawt di 5, bikɔs naw, if i dipɛnd aw di leones go gɛt wet. If i gɛt wet, di dɔla nɔ go stil ridyus. Mi brɔda, lɛ wi fɔgɛt bɔt di wet. Dis mɔni can't do anything. Da figɔ ya we dɛn de chenj can't do anything. Wetin na di social benefit we da kɔntri de gɛt rayt naw? Natin. Aw di ikɔnɔmi de jɛnaret insɛf? We wok dɛn nɔ de, no infrastructure of factories, industries, or even the mining companies, ɛvritin klos. Energy, nothing to write home about. Dɛn kam, dɛn kɔndɛm da ship. Ɔp to naw, dɛn de yuz am. Ɔlmos tin dɛn dɛn dɔn kɔndɛm we stil dɛn de du. A nɔ vɛks pan yu, I mean, mi brɔda. I jɔs tu penful fɔ dɛn pipul ya fɔ tinap de ful pipul dɛn we de gi dɛn jɔb. Anyway, i penful. Dis wan, if yu kɔntinyu fɔ fil da pen de nɔmɔ, yusɛf sɛf, yu nɔ go fil oke. Thank you very much. Rɛst ɛn tek wata, lɛ yu rɛst, ya? Thank you, mi brɔda. Yeah. Mi granpikin, wɛlkɔm. Hello. Yɛs, mi granpikin, wɛlkɔm. Yeah, aw una de du? Wi de du wɛl bay Gɔd in pawa, yusɛf? Thank God, thank you. Lɛ wi yɛri frɔm yusɛf. Wetin yu tink abawt dis mɔni mɔni biznɛs? Actually, i luk lɛk se wi ɔl we de kɔl, wi ɔl de tink alike about the money business, in the sense that Maada Bio, i nɔ nid fɔ bring di mɔni to, i nɔ nid fɔ get rid of the 3 zero. Mi nɔto economist, mi na medical background, mi nɔto economist. Oke. Bɔt wit mi kɔmɔn sɛns, nɔto fɔ get rid of dɛn zero zero dɛn de gɛt fɔ chenj da prɔblɛm na da kɔntri. Na jɔs kɔmɔn sɛns. A nɔ fil se ɛnibɔdi nid fɔ gɛt PhD fɔ no fɔ aw di ikɔnɔmi fɔ gro na di kɔntri. Salon nɔ sikyɔ. Salon, di sikyɔriti. Sikyɔriti nɔ de na da kɔntri, dat na wan. Yu nid fɔ gɛt dat de na ɛni ɛnvayrɔnmɛnt fɔ lɛ pipul dɛn fil sef ɛn kɔmfɔtebul fɔ bring invɛstmɛnt. Yu nɔ gɛt ilɛktrisiti. Yu nɔ gɛt gud rod nɛtwɔk. Yu nɔ gɛt gud saniteshɔn. So lɛ wi fɔgɛt maybe good health and sanitation. But what, good road network and electricity, electricity and good road network and security na di kɔntri, i de boost di economy a lot bikɔs i de mek pipul dɛn de fɛn we fɔ du smɔl smɔl biznɛs dɛn. If di kɔntri nɔ gɛt ilɛktrisiti, i nɔ gɛt gud rod nɛtwɔk, i nɔ gɛt sikyɔriti, di sikyɔriti sistɛm nɔ de wok in the interest of the people. I de wok in the interest of the government of the day. So aw yu go mek invɛsta dɛn fil sef fɔ kam na kɔntri we fil se if yu dɔn a fayn os, yu bay fayn motoka, di nɛks tin yu de wɔri abawt na am pipul dɛn we dɛn de go tif yu, go na yu os fɔ go du am rɔbri. Yu nɔ gɛt klin wata fɔ drink, yu nɔ gɛt gud nɛtwɔk. So dɛn nid fɔ wok pan ɔl dɛn tin dɛn de. We dɛn de tɔk se Maada Bio de go fɛn invɛsta, da gay nɔ gɛt fɔ bring no invɛsta. Udat de go fɛn invɛsta de go tek in smɔl smɔl pikin famili, di ol famili go on vacation? I se i de go fɛn invɛsta. So dat de nɔ mek sɛns. Di ɔda tin egen we a gɛt fɔ tɔk, we dɛn de tɔk se if wi ridyus di ziro ziro, dat de go mek pipul dɛn nɔ go ebul fɔ de go na bank fɔ go pul bɔku bɔku mɔni, fɔ mek tifman dɛn nɔ put yay pan dɛn. Na lay dat de. So wit ɔl di big big not dɛn we wi gɛt na Salone, dɛn stil de tif wi, rayt? Di gɔvmɛnt, rayt? Di fɔs we de stil de tif, rayt? Aw di fɔs we de manej gɛt $500,000 na in os? Ɛn lɔ de fɔ dat, so yu nɔ fɔ gɛt pas ɔlmos 1,000 na yu os. I nɔ sɔpoz. I mean, na global law. The law is everywhere. Ivin we wi kin travul ovasi, we wi de kam in, dɛn de aks wi, "Do you have more than $10,000?" Yu nɔ alaw fɔ gɛt mɔ dan $10,000 kash at hand, no. So i gɛt ɔl dɛn kayn huge huge sum ɔf mɔni dɛn na in os. Fɔ se we dɛn ridyus dɛn ziro dɛn, na in go privɛnt theft or whatever, na lay. I de ivin kriet mɔ rum to di pawa ɔf gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn tif mɔ. Da we de, ɛni minista ɔ di prɛsidɛnt kin ebul fɔ go na bank. Ɔldo de na fɔrin kɔrɛnsi dɛn de tif akchuali, nɔto di tipikal Salone kɔrɛnsi dɛn de tif, na in dɔla dɛn de tif. I nɔ mek sɛns. Ɔl wi nid na da kɔntri de fɔ lɛ di ikɔnɔmi bust. Wi nid ilɛktrisiti, wi nid sikyuriti, wi nid gud rod nɛtwɔk, wi nid wata. Wata, sikyuriti, ilɛktrisiti, gud nɛtwɔk. Dɛn nɔ wan lɛ Salon pipul dɛn lan. Na in mek dɛn nɔ de tray fɔ bring ɔl dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn de, bikɔs dɛn no se if dɛn bring ilɛktrisiti, if dɛn bring ɔl dɛn fasiliti dɛn na di kɔntri, pipul dɛn go gɛt ɛdyuketɛd. Na in mek dɛn nɔ wan fɔ invɛst na di ɛdyukeshɔnal sistɛm. Dis tɛm jabla jabla we dɛn de tɔk abawt, dɛn se gɛt in ɛdyukeshɔnal pɔlisi ɛn dis ɔl dat bulshit, na lay. So dat na jɔs fɔ fɛn we nɔmɔ, fɔ lɛ dɛn gɛt mɔ we fɔ kip mɔni, i nɔ mek ɛni sɛns. Lɛ dɛn bring pipul. Mi na viktim. Mi na viktim ɔf da Salon wata tivi. A nɔ de ɛva ship na da kɔntri egen. Nɛva ɛva. A ship motoka go Salon bikɔs wi de ship, wi pak sɔm tin dɛn insay, lɛk household material dɛn we wi nɔ de yuz egen, fridges, household item dɛn, food item, klos dɛn, provishɔn, ɛvritin. Pak insay di motoka, lod am gud. Ɛni shipmɛnt motoka we de kɔmɔt ovasi, we de go Salon ɔ ɛniwe, dɛn de skan di motoka ivin bifo dɛn de lod am na di kɔntena. Ɛn we dɛn dɔn lod am bak na di kɔntena, we i go na di shipmɛnt, dɛn de skan ɛvritin, ɛvritin de go tru skanin bifo i de rich. We a rich na Watakiwi bɔda, wit ɔl di bɔku bɔku mɔni we a pe fɔ klia da motoka de, dɛn idiɔt dɛn de, sɔri fɔ di langwej, dɛn idiɔt dɛn na da Watakiwi, dɛn gɛt di bol maynd to opin da motoka de, dɛn tray fɔ tif mi tins dɛn insay de, bɔt di gbalonyo dɛn pas da de, dɛn no se yɛs, a kɔmɔt ovasi o, bɔt misɛf na Salon blɔd a gɛt. Di gbalonyo dɛn pas da de. A se if ɛnibɔdi mistek, mi ɛn una na ya de ol ɔn. Dɛn tray fɔ opin da motoka de, pul sɔm tins dɛn de. Dɛn tray se dɛn manej fɔ pik sɔm tins dɛn, bɔt dɛn no se yɛs, dis, ha! Dɛn de dɛn blam blam, bɔt dɛn misɛf dɛn tek bɔks da de. Frɔm da de de, a se mi, a nɔ de ɛva ship na Salon egen. We yu wan ship go Conakry, Conakry i izi fɔ klia, i chip. A nɔ se kɔrɔpshɔn nɔ de de, bɔt i bɛtɛ pas Salon. So na sikyuriti wi want na Salon. Dayaspora dɛn de we dɛn bɔku we dɛn wan kam invɛst na da kɔntri de. Trɔk. Mi na anɔda, that is 2018 to 2019. Ɔmɛni trɔk dɛn wi gɛt na da kɔntri de fɔ lɛ dɛn go rɔn? Trɔk dɛn we dɛn kɔst 35, 40,000 dɔla, 25, 30,000 dɔla. Di sem pipul dɛn we yu de go fɔ go ɛp. A yɛri sɔmbɔdi de tɔk se Salon pipul dɛn, wi nɔ de ɛp wisɛf. Salon na alaki kɔntri. Di sem pipul dɛn we yu de tray fɔ ɛp, na dɛn sem wan de alaki yu. Go wit ɔl dɛn trɔk dɛn de, mi brɔda. Sɛn drayva dɛn, put dɛn pan da sem trɔk dɛn de. Wetin dɛn bin de du? Dɛn de tek di trɔk, dɛn go lus lus ɔl di pat dɛn, dɛn tink se di trɔk dɛn brok dɔŋ. We yu tek di trɔk, yu kɛr am go na di garaj, na di sem pat dɛn bak yu de tek dɛn de sɛl gi yu. Wich kayn wikidnɛs na dat? Mi, a dɔn liv na Guinea fɔ niali 10 ia. Guinea man dɛn bɛtɛ pas Salon man fa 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 we. Guinea man, ɛni eria we i de liv, if dɛn no se da eria de na mɔni man dɛn de de, dɛn ɔl wɛl to do, dɛn rod nɔ fayn, dɛn nɔ gɛt wata, dɛn nɔ gɛt ilɛktrisiti. Mi brɔda, dɛn nɔ de sidɔm wet fɔ gɔvmɛnt. Dɛn de jɔyn an, dɛn de go do to do, dɛn gɛda mɔni, dɛn mek da rod, dɛn bring wata, dɛn bring strit layt dɛn. Wi go ebul fɔ ɛp. Dat na tru, nɔto gɔvmɛnt. Di gɔvmɛnt na wi, na wi na di gɔvmɛnt. Dɛn pipul dɛn we de na Ɔntil wi ebul fɔ no sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, i go bi vɛri difikɔlt fɔ lɛ wi gɛt a chenj. Anyway, thank you very much, mi granpikin. Yeah. Yeah. Okay, thank you. Yeah. Ɔrayt, a de tek tu mɔ kɔl, tu mɔ kɔl, dɛn a wrap up di program. Jɔs tu. Lɛ a wet fɔ si udat di tu lɔki kɔla dɛn go bi. Tu, jɔs tu. Pliz, we yu mek yu kɔmɛnt, mek shɔ se yu rɛspɛkt ɔda pipul dɛn views. We yu de kɔl, na di sem tin insay di program. Yeah, so lɛ wi si tu mɔ kɔl. If nɔt, dɛn a tink a go drɔ di curtain down of the program. Bɔt lɛ wi si. Lɛ a wet fɔ jɔs 1 minit ɛn si if wi de gɛt tu mɔ kɔl insay di program. +232 794 21437, di nɔmba we yu fɔ kɔl, di nɔmba de na di skrin. +232 794 21437 on WhatsApp, ɛn kɔl naw ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt dis mɔni biznɛs. Ɛn interestingly, Guinea mɔni de ɔntɔp ɔf wi mɔni rayt naw afta plɛnti, plɛnti years we wi dɔn de appreciate, wi lion dɔn de appreciate ova di Guinea mɔni, rayt? So lɛ wi wet fɔ tu mɔ kɔl, tu mɔ kɔl. 30 seconds into the two more calls. If not, then I'll wrap up the program. A no se ɛvribɔdi dɔn mek in pɔynt dɔn. Oke. A fɔ blo yu maynd. Di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, the truth you get for say. Welcome to the show. I like this profile picture. Hello. Yes, welcome. I like your profile picture. Thank you very much. Yes, go ahead, tɛl wi. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. A de kɔl frɔm Holland. All right, tɛl wi wetin yu tink. De kɔl. Yes, wetin yu tink bɔt di mɔni mɔni biznɛs? Wɛl, di mɔni mɔni biznɛs na gud aydia bikɔs Ghana du di sem tin. Oke. Di onli tin wit wi Salon pipul dɛm, wi nɔ gɛt dat positive mentality. Oke. Yu ɔndastand? Ɛn if Ghanaians dɛn kin du am, wi de du am. If Nigerians dɛn kin du am, South Africa, who else within Africa fɔs? Yeah. Yu ɔndastand? If pipul dɛn dɔn kɔmɔt tru difikɔlt tɛm, Rwanda dɛn du am, wi de du am. Di prɔblɛm wit wi Salon pipul dɛm, wi de luk tumɔs to gɔvmɛnt. Oke. Yɛs, nɔto ɛvritin gɔvmɛnt de ebul du fɔ yu. Wi nɔ gɛt a mentality of creating things. Na destruction nɔmɔ. Wi nɔ gɛt a mentality of, okay, dis tin dɔn go rɔng. Instead of wi de grumble, mek wi fɛn we aw wi go fiks am. Yeah. Wi ya de du a very good thing we de tray fɔ highlight some of the problems we wi kɔntri de fes. Di onli tin, wi di sitizin, wi nɔ de tek akshɔn. Oke. Wi jɔs lɛk dɔg we jɔs de bak, bɔt wi nɔ gɛt natin we wi de se, oke, dis tin de go ɔn, mek wi tray fɔ fiks dis prɔblɛm. All right. You know, yes, we are not solution-oriented people. Wi nɔ de luk fɔ solution to wi prɔblɛm dɛn we wi gɛt. Ɛn di gɔvmɛnt nɔ go ebul fɔ du ɛvritin. Wi di sitizin dɛn, na wi na di gɔvmɛnt. Sure. Yeah, na wi na di gɔvmɛnt. You know, with regards to all the other things, lɛk di las kɔla, wetin di las kɔla se, if sɔntin apin, na wi sɛf sɛf na da kɔmyuniti de, you know, wi kam togɛda, wi kɔntribyut, wi du wetin wi fɔ du. Di gɔvmɛnt, Salon gɔvmɛnt nɔ strɔng inɔf fɔ sɛtul ɔl di prɔblɛm dɛn na Salon. No. No, i nɔ strɔng inɔf. So wi di pipul dɛm, Ghana, nɔto se Ghana bɛtɛ pas Salon o, bɔt di ɔdinari Ghanaians dɛn de strive fɔ mek dɛn kɔntri go bifo. Dɛn de kɔpi ɛn pest. Ɛnitin we dɛn si we na fayn tin ɔda say, dɛn de bring am kam na Ghana. Sem tin to Nigeria, sem tin to Guinea. Dɛn de du am. Bɔt wi Salon pipul dɛn, wi de ya, we yu kɛr sɔntin, dɛn de kritisayz yu, stil yu aydia, look down upon we diasporans. Bɔt if yu chɛk, na mɔni dɛn we wi de sɛn, na in de fid pipul dɛn na Africa. Na Salon in particular. Af of di mɔni. Nɔto se gɔvmɛnt gɛt bɛnifit we dɛn de pe ɛvri mɔnt, ɛvri Sierra Leonean dɛn de gi dɛn bɛnifit o. No. Salon gɔvmɛnt nɔ de gi nɔbɔdi bɛnifit na da kɔntri de if yu nɔ wok. Na di remittance dɛn we wi de pul kɔmɔt na sɛn go na wi kɔntri, na in de ɛp bust di ikɔnɔmi smɔl. So da say de, di gɔvmɛnt dɔn fɔ bi vɛri sɔft to pipul dɛn we de kam frɔm awtsay, de tray fɔ du dɛn biznɛs dɛn, tray fɔ kriet an atmosphere we pisful fɔ ɛvribɔdi. Way mek Ghana dɛn de mek mɔni so? Ghana pisful. Ɔl African diasporans dɛn na Ghana dɛn de go. African Americans na Ghana dɛn de go bikɔs dɛn pisful. Nɔto se Ghana dɛn de gɛt blackout, bɔt i nɔ so rampant lɛk di we wi de gɛt blackout na Salon. Nɔto se Ghana 100% sikyɔ, bɔt di kayn we di insecurity de, di alam we de gi na Salon i vɛri, vɛri nɛgativ. Yu no, wi dɔn fɔ kriet an atmosphere we wi pipul dɛn sɛf sɛf de fil sikyɔ. We de kɔmɔt na ya sɛf sɛf de fil sikyɔ se if a go Salon, a nɔ de wɔri se dɛn de kam brok mi os na nɛt. A nɔ de wɔri fɔ wata. Ɔl ɔf dɛn tin de a nɔ de wɔri fɔ intanɛt. Di intanɛt de mek ɔda West African kɔntri dɛn gɛt advantej ova wi yut dɛn na Salon. Way mek yu fil se sɔntin de apin tide na America, Nigeria, Ghana, dɛn dɔn no? Bifo those days we wi de na Salon, we na kasɛt. If myuzik kɔmɔt tide na America, wi de gɛt am na Salon. We intanɛt nɔ bin de o. Yu ɔndastand? Yeah. So rayt naw, fɔ mek pipul dɛn gɛt aksɛs to intanɛt sɛf, i difikɔlt. Na dɛn tin dɛn de drayv di ikɔnɔmi, na in de ɛp gɔvmɛnt fɔ push. Nɔto di gɔvmɛnt de kam dɔŋ de push o, na wi di sitizin dɛn. Na wi de fɔ kriet, lɛk una kriet dis platfɔm, kɔntinyu fɔ kriet dɛn platfɔm dɛn ya, fɔ mek pipul dɛn aware. Wi de fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn. Wi de fɔ de tɔk to gɔvmɛnt. If wi ebul sɛf to go de advays dis gɔvmɛnt se, Papa gɔvmɛnt, na dis una fɔ du, na dis una fɔ du. Una gi pipul dɛn intanɛt. Luk wetin de apin na Nigeria. Nigeria kɔrɔpt pas Salon. 200 milyɔn pipul, ɛ? Bɔt yet stil, dɛn de tray fɔ go bifo. Na da mɛntaliti de wi Salon pipul dɛn fɔ gɛt. Mek gɔvmɛnt jɔs gi wi intanɛt. Wit di intanɛt, yu de ebul fid yusɛf, yu de ebul sɔvayv. Bɔt wi nɔ gɛt fri intanɛt. Intanɛt data bɔndul ɛkspɛnsiv. Layt nɔ de. Ivin if yu gɛt intanɛt, if yu nɔ gɛt layt, aw yu go operate? I difikɔlt, mi brɔda. I rili difikɔlt. I difikɔlt. Di prɔblɛm, i big pas wetin wi de imajin. Yeah. Thank you very much, brother. Difikɔlt. Yeah, thank you too, brother. Thank you. Yeah. Thank you. All right, dis go bi di las kɔl fɔ tide. Oke, wi tray fɔ si wetin dis kɔl kin bi, bɔt i unfortunate dat dis de kɔnɛkt. All right, let me see. Wan las kɔl fɔ tide. Wan las kɔl. All right. Welcome to the show. Wan las kɔl fɔ tide. Yu volume, please. Oke. Hello, na wi yad. Yes, welcome. Oke. Yeah, a dɔn de lisin to dis program fɔ a very long time. Oke. A jɔs api a kɔl tide. Thank you very much for coming. Na Awa Samura a de kɔl frɔm sɔm ples na Europe anyway. Oke, no prɔblɛm. A jɔs wan bɔtres to wetin dis las kɔla tɔk. Oke. Yeah, Salon, i at fɔ mek se na wi di sitizin de gɛt prɔblɛm, but at the same time, luk at am. If di gɔvmɛnt put sɔm certain strategy in place, at least wi go fala ɔp. Bɔt na di gɔvmɛnt we fɔ protɛkt di sitizin dɛn, na dɛn sem wan de niglɛkt wi. Oke. So a fil se wi go ebul muv. Na gɔvmɛnt fɔs de muv, dɛn wi de biɛn am. Fɔ ɛgzampul naw, we Maada Bio se, lɛ dɛn nɔ, dis kɔfiu we jɔs dɔn pas, pipul dɛn abide bikɔs di gɔvmɛnt put mechanism in place se ɛnibɔdi we go agens am, wetin i si na in gɛt. Ɛn Salon man, a tɛl yu fɔ fri, wi de fred, wi de abide. Bikɔs Salon man nɔ de abide. Frɔm we dis ɔp ɛn dɔŋ dɔn stat, wi fɔ dɔn kɔmɔt na strit, bɔt dɛn nɔ kɔmɔt, dɛn jɔs de mentɛn. Fɔ ɛgzampul, i se Ghana dɛn de invɛst. Yɛs, dɛn de invɛst bikɔs di gɔvmɛnt dɔn put sɔm certain tin in place we briŋ kam di aydia, we mek pipul de push. Bɔt natin. Ɛgzampul, si pɔsin go jɔs se, "Oke, lɛ a push wan moto kago dɔŋ." Dɛn go dɔn vandalize ɛvritin fɔ yu bikɔs di gɔvmɛnt nɔ put natin in place. So wi de se Salon smɔl, but at the same time, di blem de go bak to di gɔvmɛnt bikɔs i nɔ de de fɔ protɛkt wi. If i de de fɔ protɛkt wi, wi de ɔndastand. Dɛn go se, "A, di gɔvmɛnt de du so, i de du so." Bikɔs yɛs, diaspora de tray. Wi de tray. Bikɔs at least most pipul we de ya, dɛn de tek kia ɔf di pipul dɛn na Salon naw. Bɔt i nɔ izi fɔ wi we de ya sɛf. Sɔmtɛm i difikɔlt. So dɛn se dɛn de put dis mɔni, it's like, mek wi de luk aw i de go anyway. Mek wi de luk am. Na fayn aydia anyway. Na fayn aydia. Bɔt mek wi de luk am. I pɔsibul se wi sɔksid, bɔt wi nɔ sɔksid. Bɔt anyway, ɛnitin na statin. Oke, na dis nɔmɔ a gɛt fɔ se. Thank you very much. Thank you very much. A gi dis las bonus kɔl, as mi brɔda kin nɔmali du. Welcome to the show, sister. Hello? Yɛs, di very, very last bonus kɔl wi gɛt tide. Wɛlkɔm. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, di program na dɔn so sɛf. Yɛs, ɛn na yu na di las pɔsin we de tɔk insay di program. A tɛnk yu, Bai Bureh. Ɔ na Sɛmbɛ Pia a de tɔk to. Sɛmbɛ Pia. Aw yu de du? Praise God, aw yusɛf? Aw wi kɔntri? No prɔblɛm. Ɔl am fɔ wi fayn o. Gɔd de, Gɔd go kam wit di tɛm we wi go tɔk am stori bak, lɛk wetin bin dɔn pas, inshallah. Amen. So, a jɔs de kam. We a dɔn du wok, a bin slip. So a jɔs de kam, bɔt wi yon tɛm na, i de kam to 8 o'clock naw. Oke. A se, ɛn ɛgzaktli, a tɔk, a se, a dɔn mis dis program ya. Bɔt a bigin fɔ lisin. A min se di kɔl de ɔn, na se, oke, lɛ a kam ɔn naw, lɛ a kam tray am. So wetin de tide sho? Di mɔni biznɛs. Wetin yu tink bɔt di nyu mɔni we dɛn wan kam wit? Wɛl, concerning bɔt dis mɔni, bɔt i de all over the social media, dis, dat, di tɔk-tɔk dɛn bɔku, di ɔdio dɛn we dɛn de tɔk concerning bɔt di mɔni dɛn bɔku. Fɔ mi, wetin mi si nɔmɔ, dis mɔni we dɛn de se fɔ ridyus di pawnds, dɛn lɛf am into a leones. Nɔto in dɛn de tray fɔ se? Dɛn de pul 3 zero, dɛn de pul, if na 10,000, fɔ ɛgzampul, dɛn de pul 3 zero, dɛn de lɛf to 10 leon. Da 10 leones de, wetin i min? Bɔt wi nɔ ɔndastand di mɔni dɛn de. Bɔt ɛnitin dɛn se dɛn de kam pul am. Bɔt wetin mi si strenj, yu ɔndastand, mi brɔda? Dɛn mɔni dɛn ya we dɛn de tray fɔ put so fɔ ridyus di valyu ɔf di mɔni, di 10,000 in valyu, dɛn put am dɔŋ. Bɔt na dan de mi, akɔdin to di soshal midia, na dan de a si i de rampant. Aw abawt di pipul dɛn we de du biznɛs? Yu ɔndastand, ɛ? We dɛn de du dɛn biznɛs dɛn ya, yu dɔn go bay yu makit, vɛri ɛkspɛnsiv. Bɔt sɔm dɛn rayt naw, dɛn dɔn de wit dɛn makit. So if dis mɔni, akɔdin to we dɛn gi dis tɛm, a vɛri shɔt tɛm so, if dis mɔni ya kam go dɔŋ, aw dɛn pipul, aw dɛn go fil? Wɛl, dɛn gɛt we aw dɛn kin du am fɔ lɛ, ivin if na 10 lion, i go stil gɛt di wet ɔf 10,000 lion. Oke. So na dat. Bɔt wɛn di tɛm rich, bikɔs dɛn se in 90 dez, bɔt wi nɔ no if i go apin insay 90 dez. Bɔt if i apin bifo dɛn de du am, prɔblɛm nɔ mɔ naw. Bifo dɛn de du am, dɛn go gɛt fɔ du pɔblik ɛdyukeshɔn, ɛksplen gi pipul dɛn aw i gɛt fɔ de wok, wetin i gɛt fɔ du, bikɔs yu go tek yu 10,000, yu kɛr am go, dɛn gi yu 10 lion, sɔmtin lɛk dat de. So, bɔt dɛn go gɛt fɔ ɛksplen aw i go gɛt fɔ de wok, ya. Lɛ wi ɔl jɔs wet nɔmɔ ɛn si te da tɛm de go kam if i go apin. Aw dɛn gɛt fɔ yuz am bak. Bɔt di tin dɛn, i nɔ izi. Na di kɔntri, ɛnitin jɔs de go ɔp. We yu slip tide, yu bay so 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 tin. Tide di prays, nɛks tumara na difrɛn prays. Ɔl de ɛn nɛt, na da kray de, na in de na wi kɔntri. So if dɛn de kam wit ɔda skim bak fɔ mek mɔni ɔ fɔ put di valyu ɔf di mɔni dɔŋ, oke, dan de bak, if i go ebul ɛp wi di sitizin dɛn, wi go ebul. Bɔt we wi de sɔfa, wi de sɛn di mɔni. Yu de sɛn am, smɔl tin na in dɛn go bay, dɛn de kɔl fɔ yu big mɔni. Usay wi mɔni de go? Yu si, bɔt if dɛn ebul du so, wi go ebul kam wit we wi go bi api. Wi go pre to dat, lɛ wi ɔl bi api, lɛ i nɔ kam wit ɛnitin. Thank you very much. Interestingly, if dɛn du dis, dɛn du am di rayt we, i go fayn fɔ wi ɔl. Bɔt if dɛn du am, dɛn dɛn nɔ ebul fɔ gɛt di sabi fɔ du am, i go bad fɔ wi ɔl. Thank you very much, sista. God bless you. Oke, tɛnk yu, yu bak fɔ gi mi di platfɔm. All right. Thank you. Yeah. Oke, dat na di las kɔl fɔ tide. Thank you very much fɔ we yu dɔn tek tɛm dayal, yu tek yu fon, kɔl di nɔmba fɔ lɛ wi tɔk. Thank you very much fɔ we yu dɔn layk. Thank you very much fɔ we yu dɔn kɔmɛnt ɛn shia. We appreciate you so much. If you're new to this channel, please consider fɔ sɔbskrayb. Hit the subscribe button and then you turn on the notification bell with the word all. Okay? So ɛnitɛm we wi de post sɔmtin, yu go gɛt notifikeshɔn. Ɛn if yu de du dat na Facebook, plis fɛn ɔt se plɛnti pipul dɛn de fala, bɔt di nɔmba ɔf pipul we dɔn layk di pej is smɔl. So plis, nɔto de layk as di program, di pej ɔf insɛf sɛf, una layk am fɔ wi. Dat de mek mɔ pipul dɛn as wɛl de ebul fɔ kam akrɔs wi pej as wɛl, we dɛn go no abawt dɛn tin dɛn ya so. So di tin we yu bɛnifit frɔm ya, ɔda say, ɔda pipul dɛn go bɛnifit frɔm am egen. Ɛniwe, a want fɔ se plɛnti tɛnki to wi ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. God bless you, God bless we all. On behalf of the management, wi want fɔ se, get yourself a wonderful week ahead. Mi nem na Stembe Pierre. One love to we all. Yu gɛt sɔntin we de mɔna yu na dis wi kɔntri Sierra Leone? Wɛl, Aliu ɛn Justin de gi yu di chans fɔ mek yu blo yu maynd na di program kɔl Wi Yard. Fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, trut yu gɛt fɔ se. Tɔk na wi yad, tɔk abawt di tins gone wrong. Tɔk abawt di tins we de mek Salon nɔ de gro. Tɔk abawt political violence. Tɔk abawt regional politics na wi yad. Tɔk abawt tribal politics. Tɔk abawt ɔfis pɔlitiks na wi yad o. Tɔk abawt teenage pregnancy and early marriage. Tɔk abawt di sexual violence. Tɔk abawt corruption na wi yad. Nɔ kip am na yu maynd o. O, o. A fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, trut truth yu gɛt fɔ se. Tɔk na wi yad. Tɔk bɔt wi yad bikɔs na